አደባባይ ሚዲያ ለወገንተኝነት ጀርባውን የሰጠ ጊዜያዊ ጥቅምን አምቢኝ ብለው የዘመመን ሊያቀና እውነትና ዕውቀትን አስከትሎ ኢኮኖሚያዊና መንፈሳዊ መረጃዎችን እንካችሁ ይላል። ትኩስ ዜናዎች፣ ዘጋቢ ፊልሞች፣ ጥልቅ ትንታኔዎች በአደባባይ ሚዲያ ይቀርባሉ። ራእያችን ጊዜውን ያማከለና ዘመኑን የዋጀ በእውነት የነጠሩ መረጃዎችን በእውቀት ደግፎ ለሀገራችን ብሎም ለዓለም ሕዝብ ማዳረስ ነው። አድሬሳችን አደባባይ info@gmail.com፣ በዌብሳይታችን www.adebabai.com። ያግኙን፣ ይርዱን። የሁላችንም ስለሆነች ኢትዮጵያ በአደባባይ እንዘግባለን። አደባባይ ሚዲያ። አደባባይ ሚዲያ የኔ ነው። አደባባይ ሚዲያ የኔም ነው። አደባባይ ሚዲያ የኔ ነው። አደባባይ ሚዲያ የሁላችንም ነው። የኛ ቤተሰብ አደባባይ ሚዲያን ይመለከታል። የእናንተስ? Do your parents watch አደባባይ ሚዲያ? Watch, follow, subscribe and help አደባባይ። አደባባይ ሚዲያ ለወገንተኝነት ጀርባውን የሰጠ ዋሽንግተን ሄድነት ኢትዮጵያ ኖቶ ሲዳምኙ ጮራ ሞና ለወጋ ኢትዮጵያ ኖተ ክትኖ ዳፍራ ጎባን ኢትዮጵያ ሚተን ካኢኖ ዳፍራ ወሙንክ ሚተን ካኖ ዳፍራ አማጋኑ ንንከረደ ነው ሚተን ሙሙሩ በጣም ሙሙሩ ኢትዮጵያ ቀልታኖ። ሰላም ጤና ይስጥልኝ አደባባይ ሚዲያ ቤተሰቦች፣ እንዴት አደራችሁ? ያላችሁበት በዚህ በመላው ዓለም ራችን የምትከታተሉን ተመልካቾቻችን እንዴት አድራችኋል? በኢትዮጵያ ያላችሁ ደግሞ እንዴት ውላችኋል? ይህ አደባባይ ሚዲያ ነው። የዛሬ ስርጭታችን ከዚህ ሰዓት ጀምሮ በቀጥታ ወደ እናንተ የምናደርስ ይሆናል። የዛሬው ስርጭታችን የሚያተኩረው በዚህ በዋሽንግተን ዲሲ በሚደረገው ታላቅ ሰላማዊ ሰልፍ ዙሪያ ይሆናል። ቀደም ሲል እንዳያችሁት በርካታ ኢትዮጵያውያን በዋሽንግተን ዲሲ የስቴት ዲፓርትመንት ፊት ለፊት ተሰብስበዋል። አሁንም ወደ ቦታው የሚሄዱ በርካቶች ይገኛሉ። በዚህ በዋሽንግተን ዲሲ አካባቢ የሚኖሩ ሌሎች ከኒውዮርክም ጭምርና ከሌሎች ስቴቶችም ወደዚህ ወደ ዋሽንግተን ዲሲ እየመጡ ያሉ በርካታ ኢትዮጵያውያንም ሰልፉን ለመቀላቀል እየተጓዙ ይገኛሉ። ከዚሁ አካባቢም ከሜሪላንድ፣ ከቨርጂኒያ፣ ከዲሲ ከተለያዩ አካባቢዎች ወደ ሰልፉ የሚጓዙ ኢትዮጵያውያን በርካታ ናቸው። አሁን እዚያው ዋሽንግተን ዲሲ ዋይት ሃውስ አለፍ ብሎ ማለት ነው በስቴት ዲፓርትመንት ፊት ለፊት በርካታ ኢትዮጵያውያን ተሰብስበው ድምጻቸውን እያሰሙ ይገኛሉ። ሪፖርተሮቻችንን በየቦታው አሰማርተናል። በዛ አካባቢ ያለውን ሁኔታም በየመሃሉ የሚነግሩን ይሆናል። እንደዚሁም ከዋሽንግተን ዲሲ በተጨማሪ በቴክሳስ አካባቢም እንደዚሁ ተመሳሳይ ሰልፍ እንዳለ ሰምተናል። እዛ አካባቢ ያለውን ሁኔታ የምናስቃኛችሁ ይሆናል። ከኛ ጋር ከቆያችሁ እንግዲህ ወደ ሰልፉ ያልሄዳችሁ፣ ሰልፉ ላይ መገኘት ያልቻላችሁ ኢትዮጵያውያን በዚህ በአደባባይ ሚዲያ የቀጥታ ስርጭት በፌስቡክ እና በዩቲዩብ ማለት ነው የሰልፉን ሁኔታ በቀጥታ መከታተል ትችላላችሁ። አሁን እስኪ ለጥቂት ደቂቃዎች ወደ ስቴት ዲፓርትመንት ዋሽንግተን ዲሲ ልውሰዳችሁ። Today is a blessed day because we are standing here together to let the State Department know no more. Today we are standing together to let the people together know to do anything. 10 years ago, the same thing happened to Eritrea. In 2009, the State Department during the Obama administration, the same people that are here, Lincoln, civil rights, Samantha Power, Gal Smith, the Biden himself as a vice president, they sanctioned Eritrea, and that on Christmas Eve, 2009, thousands of Eritreans came angry to demonstrate here from the White House. We filled all the streets up until here. We were not here
to tell them anything except that we are united with the government, with the people of Eritrea, that nothing is going to happen as long as we are united with our people. We stand by our government and by our people, and that's exactly what you're doing today. Guess who was standing with us at that time? Naam Zaleka was standing right here. He was one of the only people. He was right here. He gave a voice of solidarity at that time, 10 years ago. Why? Because 2005, Meles Zenawa was killing Ethiopians in the streets of Addis Ababa, killing hundreds of people, putting a lot of people in prison. Guess what? Ethiopians had nowhere to go. They could not go to Sudan. They could not go to Djibouti. They could not go to Kenya. They could not go to Yemen, anywhere. They went where? Eritrea. That's where they went. And we embraced them. Why? Because President Isaias gave interview to Elias Kifle, Ethiopian Review, to ISAT, and told them Eritrea wants to see a strong, united Ethiopia, a strong, stable Ethiopia. And we are going to do everything that we can to make sure that happens. And we supported the struggle of the people of Ethiopia at that time. And the seed that was planted then is what you see today. This is what you see today. For about 7-8 years, we worked and we worked to get የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን አሁን እንግዲህ የምትመለከቱት በተለያዩ ቦታዎች ያለውን ኢትዮጵያውያን ሰልፍ ነው ማለት ነው። ይሄ እንግዲህ ሳር ያለበት የምታዩት ስቴት ዲፓርትመንት እዚህ ዋሽንግተን ዲሲ ለስቴት ዲፓርትመንት ኃላፊዎች ሁኔታውን እያስረዱ ነው የሚገኙት ኢትዮጵያውያን። የአሜሪካ መንግስት በተለይም ደግሞ የባይደን አስተዳደር በኢትዮጵያ ላይ እጁን ያንሳ ከኢትዮጵያ ላይ እጁን ያንሳ በኢትዮጵያ ጉዳይ ጣልቃ ገብቷል ሚዛናዊ ያልሆነ አቋም ይዟል የሚለውን እያስረዱ ነው የሚገኙት። የምታያቸው እንግዲህ የስቴት ዲፓርትመንት ወይም ደግሞ የአሜሪካ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ሰራተኞች ናቸው ማለት ነው፣ ኃላፊዎች ናቸው። ደብዳቤም ተሰጥቷቸዋል። እንደዚሁም ደግሞ እየነገሯቸው ነው የሚገኙት። ምናልባት የድምጽ ጥራት when Susan Rice cannot be into the State Department head, she is working. Please work on it. And United States, by doing this, it is damaging its reputation, not against 100 million Ethiopians, against a majority of Africans. There is a hashtag no more movement, so take care of it. Please disseminate the message. We love the United States. We want to work with you, but what you are doing is completely out of line. We discuss what you say in yes. the building. Thank you. This doesn't just die with us. Yes. We read what you give us. We listen to you. We yes. work with you, and we'll continue this. Thank you very much. Appreciate for your time to come here and do this. Yes. Thank you. Yeah. Thank you so much for coming out. Thank you. Yes. Thank you. Thank you, sir. Yes. I don't have a card, but Your name? Araya. Araya. Yeah, it was nice. Thank you, sir. እንግዲህ እንደተመለከታችሁት የተወዳጅ ተመልካቾቻችን የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ሰራተኞች ናቸው፣ የስቴት ዲፓርትመንት ኃላፊዎች ናቸው፣ የተለያዩ ኃላፊዎች ናቸው። እንግዲህ ወደ ኋላ ላይ እስኪ አቤል ጋሼ በቦታው ነው የሚገኘው። አቤልን እናስገባውና እነማን ናቸው፣ ምን ኃላፊነት አላቸው፣ ምን አሏቸው የሚለውን የሚነግረን ይሆናል። ወጥተው ደብዳቤ እንደተቀበሉና ሐሳባቸውንም ሰምተው እየተመለሱ እንደሆነ ነው ያየነው። በተለይ የነ ሱዛን ራይስ ስም ሲጠቀስ ነበር። እንግዲህ የነ አምባሳደር ጀፍሪ ፈልትማንም ስም እየተነሳ ነበር። እንግዲህ እነዚህን ኃላፊዎች በኢትዮጵያ ላይ ያላቸውን አቋም ሰልፈኞቹ ያስረዱ ይመስለኛል። ከኔ ጋር ይሄንን ስርጭት ወደ እናንተ ለማድረስና በየመሃሉ ደግሞ አንዳንድ ሐሳቦችንም ለመጋራት የአደባባይ ሚዲያ ባልደረቦች ይገኛሉ። የእንግሊዝኛ ክፍል ባልደረባችን ህይወት አለች። ህይወት ታደሰ። ህይወት እንዴት አደርሽ? ከሲያትል በእናንተ እንግዲህ ጠዋት ነው ሲያትል አካባቢ አየሩ ምን ይመስላል? እንዴት እየተንቀሳቀሱ ነው ሲያትሎች የሚለውን ታጋሪናለሽ። እንግዲህ በዚህ በዋሽንግተን ዲሲ የተካሄደ ያለውን ሰልፍ በተመለከተም አንዳንድ ሐሳቦችን እናነሳለን። ደግሞ ዶክተር ግዛቸውም አብሮናል፣ እሱንም አስገባለሁ ወደ ኋላ ላይ። ህይወት እንዴት አደርሽ? እንዴት አደርክ ፍርዴ? እንደምናችሁ ሁላችሁም የአደባባይ ሚዲያ ተከታታዮች መልካም ቀን እንዲሆንላችሁ፣ መልካም ምሽትም እንዲሆንላችሁ በያላችሁበት እመኛለሁ።
መልካም እንግዲህ እንደምታየው በርካታ ኢትዮጵያውያን አሁን በዋሽንግተን ዲሲ ስቴት ዲፓርትመንት ፊት ለፊት ነው የሚገኙት። በተለያዩ ስቴቶች እንግዲህ ሰልፍ ይካሄዳል። በዋናነት ግን ዋሽንግተን ዲሲ ነው በጣም ትልቅ ሰልፍ የሚጠበቀው። ዛሬ ከስቴት ዲፓርትመንት መነሻውን አድርጎ ወደ ካፒታል ሆል ወይም ደግሞ የኮንግረስ መሰብሰቢያ ወደ ሆነው ወደዛ ነው ጉዞ የሚያደርጉት። ዛሬ እጅግ በርካታ ህዝብ ይገኛል ተብሎ ይጠበቃል። ምንድነው ስሜቱ? ያው ኢትዮጵያውያን ደምቀው ወጥተዋል። ዛሬም እንግዲህ ለአራተኛ ጊዜ መሆኑ ነው በዚህ በዋሽንግተን ዲሲ። እንግዲህ እስካሁን ካየነው የኖሞር ሙቭመንት እና ራሊዎች ምን ያህል ለውጥ እያመጡ እንደሆነ በደንብ በተግባር እያየነው ያለው ነገር ስለሆነ ኢትዮጵያውያን በየቦታው ያሉት በግሎባል ራሊው መሰረት እንግዲህ የተደጋገመ ሰላማዊ ሰልፍ የሚያደርጉበት ጊዜ ሆኗል ማለት ነውና እንደው ያው እንግዲህ በቁጥርም ይሆናል ዋሽንግተን ዲሲ የአሜሪካም ከተማ ስለሆነ በየሳምንቱ ኮንቲኒዩስሊ እየተደረገ ያለ ፕሮቴስት ነው። ግን በዚሁም ተነስቶ በየሌላው አስተንም አሁን ሁለተኛ ዙራቸውን እያደረጉ ነው። ካሊፎርኒያም ሁለተኛ ዙር የሚያደርግበት ሁኔታ ነው ያለ ነው ዛሬ። አየርላንድም አሁን የሚቀጥለው ሳምንት እንደዚህ ሁለተኛ ዙር ሰልፍ ይወጣሉ። ለዛውም የኮትዲቯር እህት ወንድሞቻችንንም ጨምረው ሲያትልም እዚህ አደም ስሚዝ በጻፈው የላው መሰረት ባለፈው አሜንድመንቱ ያላለፈውን እሱንም ለሱም ደብዳቤ ልንሰጥ በዲሴምበር 21 እንወጣለን እና ይሄ ደጋግመን ትዊተር ላይ የሚሰራውን ስራ ያለውን ደጋግመንም ውጪ ወተን ራሊ አድርገን ፒስፉሊ የምናወራበት ኮሚኒኬት የምናደርግበት ሚንስ ነው። አሁንም እንዳየነው ስቴት ዲፓርትመንት ውስጥ የሚሰሩ ሰዎች መጥተው የምንለውን ሰምተው እሺ we'll do our best ብለውን ሄደዋል እና ያንንም ራሱ ይሁንላ በጣም እንግዲህ ኢትዮጵያዊ በዚህ ጊዜ በጣም ተናደናል፣ በጣም አንግሪ ነን። ግን ያንን በውስጣችን ይዘን በስነ ስርዓቱ በዲፕሎማቲክ ሚንስ ራሱ ቆመን ማውራት እና ኮሚኒኬት ማድረግ የቻልንበት ሁኔታ እንግዲህ በደንብ የማሸነፍን ምንድነው ስሜት በደንብ እየተቀናጀ ነው። ኢትዮጵያዊነታችንን በደንብ እየተቀበል ነው መሆኑን አሳይቶኛል። እንግዲህ በጣም አመሰግናለሁ። ህይወት እንግዲህ እንዳልሽው እንዲህ አይነት ራሊዎች እንዲህ አይነት ሰልፎች ለውጥ እያመጡ ነው የሚገኙት። ቀደም ሲል አንቺ እንደጠቀስሽው የአሜሪካ ኩክ ያደረገችውን የትግራይ ጄኖሳይድ የሚለውን ፌክ ትግራይ ጄኖሳይድ የሚለውን አዋጇን ራሱ ወደ ኋላ ኪስ እንድታስገባ አስገድዷታል። የኢትዮጵያውያን የኖሞር ሙቭመንት አሁን የኖሞር ሙቭመንት የአፍሪካውያን ሙቭመንት ሆኗል። በርካታ አፍሪካውያን እየተቀላቀሉት ነው የሚገኙት። እንደውም ከአፍሪካም አልፎ እስራኤላውያንም እየተቀላቀሉት ነው። እስራኤሎችም ይህንን ጉዳይ ይዘውታል። ወደ ቻይናም ተሻግሯል፣ ወደ ሩቅ ምስራቅ። ኖሞር ያልሄደበት የለም። አሁን በተለይ ባይደን አስተዳደር በተቃራኒው የቆመባቸው ሀገሮች አካባቢዎች ላይ ኖሞርን እየተቀላቀሉ ነው የሚገኙት። ኖሞር ከፍ ብሎ ወደ ጸጥታው ምክር ቤት ራሱ ሳይገባ እንዳልቀረ እየተነገረ ነው። ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ እና ሌሎች አጋሮቻቸው የአፍሪካ መሪዎች በጸጥታው ምክር ቤት አፍሪካ ተወካይ ቋሚ መቀመጫ ሊኖራት ይገባል የሚለውን ከኖሞር ጋር እኩል አያይዘው እያስኬዱት ይገኛሉ ብዙዎቹ። ይህ ኖሞር ብሎ የተነሳው የኢትዮጵያውያን ማዕበል ለአራተኛ ጊዜ በዚህ በዋሽንግተን ዲሲ በስቴት ዲፓርትመንት ፊት ለፊት ጀምሯል። እንደምታዩት እንግዲህ ስቴት ዲፓርትመንት ስራቸው ላይ የተሰየሙት ኃላፊዎች፣ ሰራተኞች ወጥተው ደብዳቤ ተቀብለዋል። ሀሳባቸውን፣ ጉዳዩን ሰምተዋል። የተገበሩት ላይ የተገበሩት የሚለውን አብረን የምናየው ይሆናል። ነገር ግን አሁን በእርግጠኝነት መናገር የምችለው ከጀርባ የምታዩት የስቴት ዲፓርትመንት ቢሮ ነው። እዚህ ቢሮ የገቡ የተለያዩ ኃላፊዎች፣ ሰራተኞች ይሄንን ነገር ቁጭ ብለው በመስኮታቸው ብቅ ብለው እንደሚመለከቱት ጥርጥር የለኝም። የአፍሪካ ጉዳዮች ዳይሬክተር ይኖራሉ፣ የምስራቅ አፍሪካ ጉዳዮች ዳይሬክተር ይኖራሉ፣ ሰራተኞች ይኖራሉ፣ አምባሳደሮች ይኖራሉ፣ የተለያዩ ሀገሮች ተወካዮች፣ ዳይሬክተሮች እዚህ ቢሮ ውስጥ ነው ያሉት። አሁን ኢትዮጵያውያን እንደዚህ ሲያጥለቀልቁት እንዴት ታግሰው ተችሏቸው ቢሮአቸው ውስጥ ሊቀመጡ ይችላሉ፣ ወንበራቸው ላይ ሊቀመጡ ይችላሉ? ይህንን የኢትዮጵያውያንን ማዕበል በመስኮት አንገታቸውን ብቅ አድርገው እንደሚከታተሉት ምንም ጥርጥር የለውም። የኢትዮጵያውያን እንኳን ተናግረው ሰንደቅ ዓላማው ባንዲራው ራሱ ብዙ ይናገራል። ይሄ ባንዲራ ምንድን ነው ብለው ማየታቸው መጠየቃቸው አይቀርምና ዛሬ በርካታ መልእክት እንደሚተላለፍ ምንም ጥርጥር የለኝም። የዋሽንግተን ዲሲው ሙቭመንት ዓላማው ምንድነው? ወደ የት ነው የሚሄደው? እስከ የት ይቆያል የሚለውን እያነሳን እንቆያለን። ድምፁ የሚሰማ ከሆነ ደግሞ የተወሰነ
እዛ አካባቢ ያለውን ስሜት ሰምተን እንመለሳለን። ዶክተር ግዛቸው ሌሎች ጉዳዮችን ሐሳቦችን ይዘውልን ይመለሳል። አብራችሁን ቆዩ። የተወዳጅ ተመልካቾቻችን ይህንን መርሃ ግብር ሼር አድርጎት ምናልባት በቦታው መገኘት ላልቻሉ በተለያየ ምክንያት በስራ ቦታ ሆነው አስቸጋሪ ሁኔታ የእንጀራ ሁኔታ ሆኖ ማሄድ ያልቻሉ ይህን የሚከታተሉ እንዲከታተሉትና ያለውን ነገር እንዲያዩ ሼር ብታደርጉላቸው ደስ ይለናል። መሀል ላይ ረብሹ የሚችሉ ሰዎች ስለሚኖሩ ፌስት የለበሱ ሰዎች አሉ። እነሱን ኮንታክት በማድረግ ፖሊስ ጋር እንዲነጋገሩ ማድረግ ነው። እናንተ በራሳችሁ ምንም አይነት እንትናችሁ ሰዱ። ሌላ በቅርቡ በዲሴምበር 26 ከ5 o'clock ጀምሮ አርቲስቶቻችን ፕሮግራም አዘጋጅተዋል። በዛ ፕሮግራም ላይ በመገኘት የገንዘብ አሰባሰብ ፕሮግራም ነው። መልክቶች ናቸው እየተላለፉ ያሉት ተመልካቾቻችን፣ የተለያዩ መልክቶች እየተላለፉ ነው ያሉት። አሁን ከሰልፉ የተገኙ ኢትዮጵያውያን አንዳንዶችም እንግዲህ በዚህ ማዕበል ውስጥ የተወሰነ ድንፋስ ሽው የሚሉ ውርውር የሚሉ አይጠፉም። ምናልባት የዚህ ጄኖሳይደሮቹ ወይም ደግሞ የአሸባሪዎቹ የጨፍጫፊዎቹ የአውዳሚዎቹ ተባባሪዎች እና ደጋፊዎች ሊኖሩ ስለሚችሉ ረብሻ እንዳይነሳ ከተማውን እንዳንረብሽ ፖሊስም ግርግር እንዳይፈጥር ዝም በሏቸው የሚል መልእክት ነው እየተላለፈ ያለው። ይሄ ጥሩ መልእክት ይመስለኛል። ጤና ይስጥልኝ ዲያቆን ዶክተር ግዛቸው እንዴት አደርክ? ዋሽንግተን ዲሲ ዛሬ ተኝታ አላደረችም። በጠዋት ነው ወደ አደባባይ ወደ ጎዳናው እየዘመቱ እየተንቀሳቀሱ የነበሩት ኢትዮጵያውያን። ምን ይመስላል ስሜቱ? ለአራተኛ ጊዜ ነው እንግዲህ አንተ የመጀመሪያውን በቀጥታ ከዛው ከዋይት ሃውስ ታስተላልፍልን ነበር። ከዛ በኋላ ሁለት እሁዶች በደማቅ ሁኔታ ተካሂደዋል። ዛሬ ሶስተኛ አራተኛና የማጠቃለያ ትልቅ ሰልፍ ነው ዋሽንግተን ዲሲ እየተካሄደ ያለው። አመሰግናለሁ ፍርዴ። እንደምን አደራችሁ? ፍርዴም ህይወቴም እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? የተወደዱ የአደባባይ ሚዲያ ተመልካቾቻችንን በአለም ዙሪያ ያሉትንም ልባዊ ሰላምታ ማቅረብ እወዳለሁ። ፍርዴ ደጋግማችሁ እንዳላችሁት ለአራተኛ ጊዜ በከባድ የሀገራዊ ስሜት በአንድነት ስሜት እና በምስራቅ አፍሪካዊ ስሜት እንዲሁም በአፍሪካዊ በጥቁር ህዝቦች ስሜት እና በእምቢባይነት ስሜት የተነቃነቀው በዋሽንግተን ዲሲ እና በመላው አሜሪካ ስቴቶች ሲደረግ የነበረው ሰላማዊ ሰልፍ ነው። የዛሬው ደግሞ ለየት የሚለው ሰሞኑን እሁድ በዕለተ ሰንበት ሲደረግ የነበረው ሰላማዊ ሰልፍ ዛሬ ዲሰምበር 10 ከስቴት ዲፓርትመንት ወይም በውጭ ጉዳይ መስሪያ ቤት ነው። ከውጭ ጉዳይ መስሪያ ቤቱ ጀምሮ እስከ ኮንግረሱ መቀመጫ እስከ ዩኤስ ካፒቶል ሆል ድረስ የሚደረግ ትልቅ የሰላማዊ ሰልፍ ነው የሚደረገው። አሁን ጅማሬውን ነው እየተመለከትን ያለ ነው። እንግዲህ ፍርዴ እንደሚታወቀው የስቴት ዲፓርትመንቱ ከዚህ በፊት ብዙ ሰላማዊ ሰልፎችም ተደርገዋል። ቅድም የኤርትራው ወንድማችን ሲናገር እንደሰማነው ኤርትራ ላይ ሳንክሽን ሲጣል እዚህ ቦታ ላይ ሆነው ኢትዮጵያዊው ነአምን ዘለቀ ወገንተኝነቱን አሳይተዋል እና እኛም ዛሬ ወገንተኝነታችንን እናሳያለን። ኢትዮጵያም፣ ኤርትራም፣ ሶማሊያም ሌሎች የምስራቅ አፍሪካ ሀገራትና አፍሪካውያን በአንድነት መቆም ያለብን ጊዜ ነው ብሎ በድምቀት ደስ በሚል አይነት ሀገራዊ ስሜት ነው የተናገረው። በሌላ አንጻር ቅድም እንደጠቀሳችሁት ለስቴት ዲፓርትመንት ተወካዮች የሚገባውን መልእክት አስተላልፏል። እንደሚታወቀው የሴኔተር ብሊንከን መቀመጫ መስሪያ ቤት የሆነው ዋናው የውጭ ጉዳይ መስሪያ ቤት ነው። ብዙ ነገሮች የሚመከሩበት ሁኔታዎች የሚደረጉበትና ሀገራትን በተመለከተ የሚወሰኑ ውሳኔዎች ሌሎች ሀገራትን በተመለከተ የሚወሰኑ ውሳኔዎች እና አሜሪካ የዓለም ፖሊስ ነኝ በምትልበት ውሳኔዋ የምትታወቅበት መስሪያ ቤቷ ነው። እንደገለጽከው በዚህ መስሪያ ቤት ያሉ ሰራተኞች ከትንሹ ሰራተኛ እስከ ትልቁ ይህንን የኢትዮጵያን ሰንደቅ ያሉ ፍርዴ በጣም የደነቀኝ መሀል ላይ እንደምታየው የካሜራ ባለሙያችን ሸዋነ እያስተላልፈ እንደሚገኘው መሀል ላይ የአፍሪካን ዩኒየን ሰንደቅ ዓላማ ባንዲራ ይታየኛል እና ይሄ አፍሪካውያን በሙሉ የኖማር እንቅስቃሴውን እንደተቀላቀሉት የሚያሳይ አንዱ ምልክት ነው። ይሄ በጣም ጥሩ ጅማሮ ነው ፍርዴ። በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ግዛቸው። በጣም የሚገርም ነው። እንግዲህ በኢትዮጵያውያን በዚህ በውጭ ሀገር ሆነን እንኳን አንድ የምንታማበት ጉዳይ ነበረ። ሰርግም ይሁን ፕሮግራም ተጠርተን ከፕሮግራሙ ከተያዘለት ሰዓት ከሁለት ሰዓት በላይ ዘግይቶ መገኘት የኢትዮጵያውያን ልማድ ሆኗል እየተባለ እንታማ ነበርና ሰልፍ ሲሆን ግን በሰዓቱ ኢትዮጵያውያን ተገኝተው በዚህ ቁጥር የሚያደርጉት ስብስብ በጣም ነው የሚገርመኝ። እንግዲህ 9 ላይ ነው የተጠራው የዲሲ ሰልፍ።
ኦልሞስት አሁን 10 አካባቢ ነው 10:40 ነው ግን በጣም በርካታ ህዝብ ተገኝቷል ገና ናይል ላይ በጣም ብዙ ህዝብ ተገኝቶ በኢትዮጵያ ሰንደቅ ዓላማ ታጅቦ በኢትዮጵያ ብሔራዊ መዝሙር እና በኢትዮጵያ የፌደራል ፖሊስ ማርሽ በሚመስል መልኩ ነው ፕሮግራሙ የተጀመረውና በጣም በርካታ ህዝብ ነው የተገኘው ተመልካቾቻችን እዛ ያለው መልእክትም እንዳያልፈን መልእክቶቹን እየተሰማችሁ እኛ በየመሃሉ ምን መጣው መልእክት ወይም ደግሞ ከሰልፍ ወጣ ያሉ ጉዳዮች ሲነሱ ነው ወደ እናንተ ያሉትን ነገሮች ለማብራራት ምን መጣው አሁን ደግሞ እስቲ ወደዛ እንሂድና ያለውን ስሜት ጋርተን እንመለሳለን supporting TPLF terrorist group. America, stop, fooling once, just left Afghanistan, not another one. Ethiopia, headquarters, Prince Leader. Stop. Hands of Eritrea. No more. U.S. intervention. No more. U.S. intervention. USA. Respect Ethiopia's democracy. No more. Supporting TPLF. No more. Back up. No more. Back up.
እንቆርቆት በያለ ተብሎ ያላቸው ታብሎ የሚያታግል እንቆራጥ መሪ ያለ ታብሎ የሚያታግል እንቆራጥ መሪ ያለ በተራማጃነ በይፋ እንደታየው አንጠራጠረው እናሸንፋለን አንጠራጠረው እናሸንፋለን ሆብለን እንገባ ነው ሀገራችን አይደለም ሆብለን እንገባ ነው ኢትዮጵያ ታሸንፋለች ኢትዮጵያ ታሸንፋለች ሆብዬ መጣለው ሆብዬ መጣለው ሆብዬ ያባቴ ነው ጠላትን መግደል አብራችሁ ሆብዬ መጣለው ሆብዬ መጣለው ሆብዬ ጥንትም ያባቴ ነው ጠላትን መግደል ሆብዬ መጣለው ልበ ሙሉ ጀግና ሆብዬ መጣለው ፍርሃት የሌለብኝ ሆብዬ መጣለው እኔ ለኢትዮጵያ ቃል ኪዳን አለብኝ የአያቴ ቅድመ አያት ወኔ ያልተለየኝ አረም ለኢትዮጵያ አብራችሁ በሉ ታጋይ ተጋዳይ ነኝ ሆብዬ በድል ሆብዬ መጣለው ሆብዬ በድል ጥንትም ያባቴ ነው ጠላትን መግደል ሆብዬ መጣለው ሆብዬ በድል ሆብዬ መጣለው ሆብዬ በድል ጥንትም ያባቴ ጠላትን መግደል ሆብዬ መጣለው ጀግኖች በደማቸው ሆብዬ መጣለው ያቆዩዋትን አገር ሆብዬ መጣለው ዛሬም በነ አብያው ለዘላለም ትኑር ሆብዬ መጣለው ሆብዬ በድል ያያቴ ጠላትን መግደል ሆብዬ መጣለው ሆብዬ አይሰማም ለኢትዮጵያ መግደል ታጋይ ተጋዳይ ነኝ ሆብዬ መጣለው ሆብዬ በድል ሆብዬ መጣለው ሆብዬ በድል ጥንትም ያባቴ ነው ጠላትን መግደል አሳድገሽኛል በማርሞተተው ኢትዮጵያ እናማ ምድራዊ ገነት ጋራው ሸንተረረው ጫካው ሸለቆሽ ልብን ይማርካል አትኩሮ ላየሽ አሳድገሽኛል ማማ ኢትዮጵያ አይችላለች ሲከፋት እናት ተጠባቂ ስጣጣይ አይዞሽ የሚላት የሰውነት ክብር እየተራራማ ኑርልኝ ሀገሬ እስከ ዘላለሙ ኢትዮጵያ
እናመሰግናለን። ያዘው ብዙ ሙከራ ባካችሁን እዚህ ጋር ቦታ ትንሽ ሰፋ አድርጉልን ባካችሁን። ይበቃናል። ግድ የላችሁም ኢትዮጵያኖች፣ ኤርትራውያኖች በጣም እናመሰግናለን። ታምራላችሁ። ቦታ የተወደዳችሁና የተከበራችሁ የአደባባይ ሚዲያ ተከታታዮቻችንና ተመልካቾቻችን በዓለም ዙሪያ ያላችሁ ለኢትዮጵያዊነት ድምጽ የሆናችሁ በመላው ዓለም ኢትዮጵያ ሉዓላዊነቷ የተከበረች ሀገር እንደሆነችና ሀገር የመሰረተች ሀገራችን ዓለም ቀድሞ ሀገራት ሳይመሰረቱ የተመሰረተች ሀገራችንን ዛሬ ብዙዎቹን ጨቁንሽ ንጉዳሽ የሚሉበት ሰዓት ላይ ኢትዮጵያውያን፣ ኤርትራውያን፣ ሶማሊያውያን፣ አፍሪካውያን፣ ጥቁር ህዝቦች፣ መላው አፍሪካውያን የኢትዮጵያ ወዳጆች በሙሉ የኢትዮጵያን አጋርነት እያሳዩ የሚገኙበት ነው። ከቦታው
ወንድማችን አቶ አቤል አለ ፍርዴ አቶ አቤል ጋሼ ከቦታው ላይ አለ ለአቤል የምታቀርበውን ጥያቄ ካንተ እንስማ ስለ ሁኔታው እንዲገልጽልን በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ግዛቸው አቶ አቤል በኢትዮጵያ ባን ሰንደቅ ዓላማ ያጌጠ ኩታ ለብሰው ነው የሚታዩት እንግዲህ ይሰማል አቶ አቤል ይሰማል ፍርዴ አዎ እንግዲህ ቫይቡን ያየነው ነው ስሜቱ በጣም የሚገርም ነው እየተመለከትነው ነው ከኋላ ያለው የሰልፍ ብዛት ያየነው ምን ማድረጋችሁ እስካሁን ባለው ምን ተከናወነ ያለው ስሜት ከቦታው ወደ ያለው እንግዲህ የሰልፎች ሁሉ ሰልፍ ነው በብዙ ነገሩ በመጀመሪያ ላይ ከበራቸው አደባባይ ሚዲያ ተሳታፊዎች የከበረም ሰላምታዬን አቀርባለሁ ኢትዮጵያዊነት በመናያው መንገዱ በተለያየ አቅጣጫ ስሜት እየተገለጠ ያለበት ኢትዮጵያውያን ከተለያየ አቅጣጫ ከተለያየ ከተማ ከኤርትራውያን ወንድሞቻቸው እህቶቻቸው ከሶማሌም እንዲሁም ከሌሎች አፍሪካ ሀገሮች እንደ ኢትዮጵያውያን የሚደግፉ በመጡበት ሰልፍ ነው በዚህ ሰልፍ ኢትዮጵያዊ አጀንዳ ብቻ ሳይሆን አፍሪካዊ አጀንዳም የተዘረጋበት ነው ምክንያቱም ለዘመናት በአፍሪካ ላይ የተጫነ ኒዮ ኮሎኒያል አስተዳደር ምንቃወምበትም ሰልፍ አድርገን የምንወስደው ነው ኢትዮጵያ በከፍተኛ ፈተና ውስጥ ያለች ሀገር ናት ይሄን ፈተናችንን ደግሞ እንደ ኢትዮጵያውያን አንድ ላይ ሆነን በአንድ ልብ መክረን በአንድ ቃል ተናግረን ልንፈታው የምንችል መሆኑን በራሳችን በእግራችን መቆም ህዝቦች መሆናችን የምንመሰክርበት ቀን ነው ከአሜሪካ መንግስት ጋር የኢትዮጵያ መንግስት ላለፉት 118 አመታት የዲፕሎማቲክ ግንኙነት እንደነበረ ይታወቃል ሆኖም ግን ይሄንን ግንኙነት ወደ ጎን በመተው ኢትዮጵያን ሊበትን ከተነሳው የቲፒኤልኤፍ አሸባሪ ኃይል ጋር በመተባበር በኢትዮጵያ ላይ ከፍተኛ የሆነ ህልውና ላይ የተቃጣ ዘመቻ ስላለ ይሄንን ዘመቻ ልንዋጋ ነው የመጣነው የአሜሪካ መንግስት በዲሞክራሲ ያቀነቅናል የሚል መንግስት መሆኑ እየታወቀ ሳለ ግን በዲሞክራቲክ ስርዓት የተመረጠውን በኢትዮጵያ ህዝብ 40 ሚሊዮን ህዝብ ወጥቶ ድምጽ የሰጠው የመረጠውን መንግስት አስወግዶ እንደገና ሌላ አሸባሪ ለ27 አመት የኢትዮጵያን ህዝብ የበደለ ያዋረደን መንግስት እንደገና ቲፒኤልኤፍ እንደገና አሸባሪ የሆነ ከአይሲስ የማይተናነስ ይበልጥ እንጂ ማለት ነው ይሄንን አምጥተው ኢትዮጵያ ላይ ለመትከል የሚካሄደው አካል ተቀባይነት የሌለው መሆኑ የኢትዮጵያውያንን እጣ ኢትዮጵያውያን ብቻ የሚወስን መሆኑን ለመመስከር ኢትዮጵያውያን የቆሙበት ሰልፍ ነው ኖ ሞር እያልን ነው ኖ ሞር ለምን ኖ ሞር ለኒዮ ኮሎኒያሊዝም ኖ ሞር ለአሸባሪ መንግስት ኖ ሞር ለጠቅላላውን በኢትዮጵያ ላይ ለሚደረግ ጫና ይሄን ልናሰማ መጥተናል እያሰማን ነው ኢትዮጵያውያን በብዙ መልካቸው ከብዙ ብሔረሰብ ከብዙ ቋንቋ ከብዙ መልካችን መጠን በአንድነት ግን ለዚህ ለአሜሪካ መንግስት ለሚወክለው የፎሬን ዲፓርትመንት ስቴት ዲፓርትመንት ማለት ነው ይሄንን መልእክት ያስተላለፍን እንገኛለን እንግዲህ በዚህ ሜሴጅ ውስጥ ምናስተላልፋቸው መልከ ብዙ የሆኑ መልእክቶች አሉ የመጀመሪያው በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ የአሜሪካ መንግስት ያለውን ፖሊሲ እንዲመረምር ነው ባለፉት 3 ወራት ውስጥ የተወሰዱ እርምጃዎች ኢትዮጵያ ላይ በጣም የሚያሳዝኑ ናቸው አጎዋ የሚባል የአፍሪካን መንግስታት ያሳተፈ በሙሉ ለኢኮኖሚ ኤክሴምፕሽን ታክስ ኤክሴምፕሽን የሚሰጥ ፕላን ነበር አፍሪካ በዚህ የአፍሪካ መንግስታት በዚህ ፖሊሲ ተጠቅመው በኢኮኖሚ እንዲሳተፉ በአሜሪካ ኢኮኖሚ ውስጥ የነበረውን ዲሊስት በማድረግ ኢትዮጵያን ከዛ በማውጣት ኢኮኖሚካሊ ወደ 600 ሚሊዮን የሚሆን ገቢ የነበረው በዚህ ጉዳይ ላይ ማዕቀብ ተጥሏል በዚህ ከዛ አልፎ ተርፎ እንዲያውም ደግሞ የኢትዮጵያ መከላከያ ኃይልን በኖቬምበር 4 በማረድ በተኙበት በማረድ ጦርነት የጀመረው ቲፒኤልኤፍ የሰራው ሁሉ ነገር እንደሌለ በመቁጠር ይልቅስ የኢትዮጵያ መንግስት ስርዓት ለማስከበር ሄደበትን ዘመቻ በመቃወም ቲፒኤልኤፍ እንደገና ደግፈው ወደ ኢትዮጵያ ወንበር ሊያመጡ የሚሄዱበትን አካል ኖሞር እያልን የምንገኝበት ሰልፍ ነው በጠቅላላው የኢትዮጵያ መንግስትን የኢትዮጵያ ህዝብ የሚደግፈው መሆኑን የሚያሳይ ነው የመሪዎቹን ፎቶ ይዞ በጠቅላይ ሚኒስትሩ የተመራውን ደግሞ የህግ ማስከበር ስራ ደግፎ ወደፊትም ኢትዮጵያ በህልውና ማትገዳገድ ሀገር መሆኗን እየመሰከረ ያለ ነው በጣም ደማቅ ሰልፍ ነው ገና ከዚህ አሁን ካለንበት ስቴት ዲፓርትመንት ተነስተን ወደ ኮንግረስ ልንሄድ እየተዘጋጀን ነው በዚህ ሰልፍ የምናስተላልፋቸው መልእክቶች በቀጥታ ለፖለቲካ መሪዎች ለፓርቲ መሪዎች የሚደርስበት ሁኔታ አቀናጅተናል በዚህ ሰልፍ ተቀላላውን ኢትዮጵያውያን ማንነታቸውን ያሳይ ነው አልፎ ተርፎም ደግሞ በዚህ ጦርነት የተጎዱ ወገኖቻችንን የምንጎዳባቸው የምንጠቅምባቸው ማለትም የተደረጉ መርሃ ግብሮችን እንደ አይዞን ኢትዮጵያ ያሉትን ለህዝቡ ያሳየን ያለበት ፕሮግራም አለ በዚህም ደግሞ ተቀላላ ኢትዮጵያውያን እርዳታቸውን ለተጎዳው ህዝብ ለጦሩም ሁሉ የሚያቀርቡበትን መርሃ ግብር እያስተዋወቅን እንገኛለን በዚህ ኃይላችን ብዙ ለውጥ እንደምናመጣ ማውቀናል በቅርቡ ባለፈው ሳምንት የአሜሪካ መንግስት በኮንግረስ ሊወስነው የነበረውን በዚህ በትግራይን ጄኖሳይድ ላይ የኢትዮጵያ መንግስት ፈጽሟል የተባለውን ህጋዊ ስርዓታቸው ላይ ሊያስገቡት የነበረው መሰረዙ በራሱ ትልቅ ምልክት ነው በቨርጂኒያው የወሰድናቸው እርምጃዎችና ቢሆን በፖለቲካል ስርዓቱ ተሳትፈን
የሪፐብሊካኑ እንዲመረጥ ያደረግንበት ስርዓት ድምጻችን የሚሰማ መሆኑ የመሰከርንበት ነው። በጠቅላላ ሀገራችን ኢትዮጵያ ህልውናዋ ታፍሮ ተከብሮ የኖረ የትውልዶች ቅብብል መሆኗን የምንመሰክርበት አጋጣሚ ነው። የኢትዮጵያ መንግስት በህዝብ የተመረጠ መሆኑን አሻንጉሊት መንግስት የማንቀበል ተላላኪ መንግስት ኢትዮጵያ ላይ ሊተከል እንደማይችል እየመሰከርንበት ያለ ቀን ነው። በእርግጠኛነት ከዚህ ሰልፍ በሚወጣው ግብአት ኢትዮጵያ በዓለም ዙሪያ ያላትን ክብር ከፍ የሚያደርግ በህዝቦቿ የምትመካ መሆኑን በልጆቿ ታፍራ ተከብራ የምትሆኑን እየመሰከርን ያለበት ይገኛል። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ፍርዴ በጣም ግሩም ነው። በጣም ግሩም ነው። አቤል ምናልባት እንደው ስቴት ዲፓርትመንት አካባቢ ኃላፊዎች ወጥተው ሲያናግሯቸው አይተን ነበርና ምን ወሰዱ? እነማን ናቸው? የምታውቋቸው ሆኖ ወይስ እንደው እዛ አካባቢ ተሰማው? በዚህ እንዲህ ያሉ ሰልፎች ሲከናወኑ የአፍሪካን ጉዳይ የሚመለከቱ ዴስክ ላይ የሚሰሩ ተወካዮች አሲስታንት ሴክሬታሪስ ሊመጡ ይችላሉ። ቢያንስ ግን የአፍሪካን ጉዳይ የሚመለከቱ ባለስልጣናት የብሊንከን ተወካዮች የሚሆኑ ሁሌም መጥተው ሶስት ሆነው ተቀብለው ደብዳቤውን ይሄዳሉ። በዚህ ደብዳቤ በዚህ ፕሮግራም ለምን እዚህ እንደመጣን ከዚህ በጠቅላላ በተሰለፍንበት ጉዳይ የምንቃወማቸው ነገሮች ምን እንደሆኑ ከዚህም ደግሞ የምንጠብቀው ነገርና የአሜሪካ መንግስት በፖሊሲ አቀራረጹ ላይ ሊያስተካክለው ስለሚገባ ነገር በሙሉ የሚነግሩ መልእክቶችን የተጻፈበት ደብዳቤ ያስረክበናል። ይህንን ደብዳቤ ተቀብለው በጠቅላላው የዚህን ተቃውሞ ምክንያቱም ይረዱበታል፣ ማድረግ የሚገባቸውን ይረዱበታል፣ ማስተካከል የሚገባቸው ነገር ይናገሩበታል። በጠቅላላው እዚህ የምናየው ሰው በተለያየ ምክንያት ሀገሩን ለቆ የመጣ ቢሆንም ኢትዮጵያ ሆይ ብረሳሽ ልብ ቀኝ እጄ ይርሳኝ የሚል ነው። ሀገሩን የማይረሳ ነው። በመሆኑ በጠቅላላ እዚህ በሚያደርገው ነገር ሁሉ በፖለቲካ ኮሪደሮች አሉ ባለስልጣናትን በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ በሚወስዷቸው እርምጃዎች ጠንቀቅ ብለው እንዲያደርጉት የሚወስዷቸው እርምጃዎች የነሱንም የፖለቲካ ጣውል የሚወስድ መሆኑን እንዲረዱት የሚያደርግ ነው። እንዳልኩት ነው ባለፈው በአመት በፊት ባይደን በምርጫ 10% በላይ አሸንፎ የወሰደውን የቨርጂኒያ ስቴት መልሶ ሪፐብሊካን እንዲወስዱ በማድረግ በኩል ኢትዮጵያን ከፍተኛ የሆነ ተሳትፎ አድርገው በዚህ ከፍተኛ ግብአት አሳይተናል። ይሄንን በቨርጂኒያ ያሳየነው ብሊንከንን ለመምረጥ የወሰንበትን እርምጃ በጠቅላላ በሌሎች 50 ስቴቶች የምናሳይ መሆኑንም እየነገርናቸው ነው። እየሰሙን መሆኑንም ደግሞ የምናይባቸው ምክንያቶች አሉ። ለዚህም በየቢሮአቸው እየጠሩ ያነጋግሩናል። የፖለቲካል አክሽን ኮሚቴስ እንደ ኤፓክ ያለ የምንሰራው አለ። በኤፓክ የምናደርጋቸው እንቅስቃሴዎች እየተከታተሉ ተወካዮቻችንን እያነጋገሩ ለዚያም ደግሞ ተፈላጊ የሆኑ ውይይቶችን እያካሄዱ እንደሆነ እናውቃለን። ከነዚህ ውይይቶቻቸውም የሚወጣው የምንጠብቀው ኢትዮጵያን የሚጠቅሙ ውሳኔዎችን ያሳልፋሉ እናስባለን። በመሰሳት ደግሞ የወሰኗቸውን እንደ አገዋ ያሉትን የሰረዟቸውን ፕሮግራሞች ደግሞ መልሰው ለኢትዮጵያ እንደሚያስተካክሉ እናስባለን። መልእክታችን ግን አንድ ነው። የኢትዮጵያ ህልውና በአድዋ እንጂ በአገዋ የተመሰረተ አይደለም። ስለዚህ አገዋንም ቢወስዱት በራሳችን በእግራችን ቆመን ልንኖር የምንችል ህዝቦች መሆኑን እንዲያውቁት እንፈልጋለን። ይህ ሀገር ከመመስረቱ በፊት ታሪክ ያላት ሀገር ነው። የ3000 ዓመት ታሪኳ ለራሷ የሚመሰክራት ሀገር ናት። ነፃነቷ በምንም ለማንም የማይደፈር መሆኑን እየተናገርን ያለንበት ነው። ይሄንን እንመሰክራለን። ይሄን እየተናገርን ነው። ታሪካችን እንዲያጠኑልን ደግሞ እንዲሁ በትህትና የምናሳስብበት ወቅት ነው። እናመሰግናለን እንላለን። እጅግ አድርገን እናመሰግናለን አቶ አቤል። በጣም ግሩም ማብራሪያዎችን እየሰጠን ነው የምትገኘው ከዛው በጣም ጥሩ ማብራሪያዎች እየሰጠ ነው። እንደነገርከን እነ ኤፓክ ግሌን እነ ኢትዮጵያን አሜሪካን ዴቨሎፕመንት ካውንስል ሚዲያዎች፣ አርቲስቶች፣ የዲሲ ግብረ ኃይል፣ ሌሎች ወገኖቻችን ባለሀብቱ ይሄንን በጣም ውብ የሆነውን ሰላማዊ ሰልፍ ሁሉም በሞያው እየደገፈ ነው። የአርቲስቶችን እንቅስቃሴ አይተናል። ክብር ዶክተሬት ከተሰጣቸው ከተከበሩ ማሪቱ ለገሰ አርቲስት ጀምሮ አርቲስት ደሳለኝ መልኩ እነ ወረታው ውበት ኢትዮጵያን በተመለከተ አሳድገሽኛል ኢትዮጵያ እያሉ አቀንቅነዋል። ከዛም እነ ደሳለኝ መልኩ ሆብዬ እመጣለሁ ለሀገሬ እያሉ አዚመዋል። የአርቲስቶቹ እንቅስቃሴና እዛ ያለው ግብረ መልስ እንዴት ነው? አርቲስቶች እስከ ጦር ሜዳ ድረስ ሄደው ሰራዊቱን ሲያበረታቱ እናውቃለን እና የአርቲስቶቹ አስተዋጽኦ እንደው መጠቀስ ስላለበት በአንተ በኩል ቢገለጽ። ዛሬም በኢትዮጵያ ህልውና ላይ የማነቃቃት ስራቸውን የሚሰሩ መሆኑን እናውቃለን። አርቲስት ጥላሁን ገሰሰ የሚታወቀው እንግዲህ አንጋፋዎችን መጥራቴ ነው። በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ አሳደበለው የሚለውን ጠቅላላ ለጠላትን
መንፈስ የሚሰብር ዜማዎችን በማቀንቀን ይታወቃል። የሱ ልጆች ናቸው ዛሬ የምናያቸው በሙሉ በሀገራቸው ጉዳይ ላይ ሁሉ ጊዜም ቀድመው እየተገኙ ያዜሙ ህዝቡን የሚቀሰቅሱ ቀስቃሽ ዜማዎችን የሚያሰሙ ግጥሞችን የሚያሰሙ አርቲስቶችን አይተናል። እንግዲህ ጠቅላላ በኢትዮጵያ ላይ ያለው ሁኔታ የነፍስ ወከፍ ትግል ነው። ሁሉም በሚችለው በሚያደርገው ነገር ሁሉ ሀገሩን ህልውና የሚከፍለውን ዋጋና መስዋዕትነት እየከፈለ ነው። አርቲስቶች እንዳየነው ከዚህ በፊት በካራማራው ጦርነት ጊዜ አነቃቂ የነበሩ ዜማዎችን በደሳለኝ መልኩ እንዲሁም ደግሞ አቀንቃኝ ማሪቱ ለገሰም እንደዚሁ አይተናታል። በዚሁ አይነት ህዝቡን እየቀሰቀሱ ይገኛሉ። እንዳልኩት ነው ሁሉም ኢትዮጵያ ህቅታው መሆኑን እየመሰከረ ያለበት ነው። አርቲስቱ በአርቲስትነት፣ ገጣሚው በገጣሚነቱ፣ መፈክር የሚያሰማው እንደሚያሰማው በጠቅላላውኑ በባለሙያም በሁሉም መስክ ኢትዮጵያውያን ለኢትዮጵያ ብለው ዛሬ ከሁሉም አቅጣጫ ከማንኛውም ጊዜ በተለየ ማለት ነው ኢትዮጵያውያን የስራቸውን ትተው ረፍት ወስደው ለዛሬ ለኢትዮጵያ እንሆናለን ብለው መጥተው ያሉበት ነው። በጣም ደስ የሚል ነው። የደመቀ ነው። ብዙ ሰው ነው የሚታየው። እርግጠኛ ነኝ ይሄ ሰልፍ ታሪካዊ ሆኖ የሚታይ ነው። ገና እንግዲህ ትዕይንቱን የምናይበት በመንገድ ስንጓዝም ይሆናል። መልእክታችን አንድ ነው። የኢትዮጵያን ህልውና አንደራደርበትም ነው። ይሄ የኢትዮጵያ መልእክት ነው። ዛሬም እናሰማለን፣ ሁሌም እናሰማለን። ለኢትዮጵያ መከፈል የሚገባውን ዋጋ እንከፍላለን የሚል መልእክት ነው። አርቲስቶች የመሩን ባለበት ሁኔታ ስናደርግ እያንዳንዱ ኢትዮጵያ ግን ለኢትዮጵያ ምን ማድረግ አለበት የሚለውን ጠይቃለን። እንግዲህ ከዚህ ጋርም አብሮ መነሳት ያለበት አሁን ሀገራችን ባለው ሁኔታ 1 ሚሊዮን ኢትዮጵያ ወደ ኢትዮጵያ እንዲመጡ የተጋበዙበት ግብዣም አለ። ይሄንንም እዚሁ እያነቃቃን እንገኛለን። ለምንድን ነው በዚህ ሰዓት ኢትዮጵያን ለቃችሁ ውጡ እያሉ ጠላቶቻችን በሚመክሩበት ጊዜ እኛ ለሀገራችን እንሄዳለን፣ ኢትዮጵያ ስንኖር ኢትዮጵያ የሚለውንም ካስፈለገ እናደርጋለን ብለው ወንድሞቻችን እነ ታማኝ በየነ እነ አምን ዘለቀ ሄደው በጦር ሜዳ ተሳትፈዋል። ሌሎቻችን ደግሞ በኢኮኖሚ ዘርፍ ያለውን መዳከም ለምንረዳበት መንገዱ በዚህ ጉዞ በመሳተፍ አንደኛ በህደን አለን አይዟችሁ ለማለት ከህዝባችን ጋር ለመቆም፣ ሁለተኛ ደግሞ በምንሄድበት ጊዜ የምናወጣቸው ወጪዎች ለዚያ ለሀገሩ በተለይ በፎሬን ከረንሲም ሆነ በተለያዩ ነገር ስለሚረዳ ኢኮኖሚውን እናግዛለን። ከሁሉም በላይ ግን በጠቅላላው በደጀንነት የሚደረገውን ተሳትፎ ለመሳተፍ እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ በግዴታ የውዴታ ግዴታ አድርጎ ሀገሩ እንዲደግፍ ጥሪዎችን እያደረግን ነው። እርግጠኛ ነኝ ኢትዮጵያውያን ከሀገራቸው የሚያስቀድሙት ነገር የለም። ይሄንንም እያየነው ነው። በማቴሪያል ድጋፍ፣ በሞራል ድጋፍ፣ በግንባርም ደው ከሚቀሩት ጋር አብረነን እያልን ነው። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ኢትዮጵያ ድል ታደርጋለች። ይሄንንም የምናየው ነገር ነው። ጠላቶቻችን ቅስማቸው ተሰብሯል። ህወሓት አከርካሪው ተሰብሮ የተበተነ ድርጅት ነው። ዛሬ ልክ እንደ ሞተ ሬሳ ሽታው ብቻ በተለያየ አቅጣጫ የሚሸት እንጂ አቅም ኑሮት ኢትዮጵያን ሊገጥም የሚችልበት አቅም የሌለው መሆኑን እያየን ነው። ኢትዮጵያውያን ለኢትዮጵያዊነታቸው የሚያስፈልገውን ዋጋ ይከፍላሉ። በዲያስፖራ ያለው ኮሚኒቲ ይሄንን እያደረገ ነው። ለአሁን አንድ ጥያቄ በእኔ በኩል ላክልና ፍርዳወቅ አንድ ጥያቄ ይጨምራል። የዛሬውን ሮድማፕ እንድትሰጠን እንፈልጋለሁ አቤል። አሁን ገና እየተጀመረ ይገኛል። እንግዲህ ስቴት ዲፓርትመንት የመጀመሪያው ነው። ገና ወደ ዩኤስ ካፒቶልም እንሄዳለን። የዛሬውን ሰልፍ በተመለከተ ገና መጀመሩ ነው። እሱን ትገልጥልናለህ። በትዊተርና በሌሎች ቦታ የሚደረጉትን ጥያቄዎች ደግሞ ፍርዳወቅ አንድ ላይ ያነሳልናል። የዛሬውን የዋሽንግተን ዲሲውን ሮድማፕ ይሰጣል። የዛሬው ሰልፍ እንግዲህ እንዳየነው ዋና ዓላማው በሁለቱንም የመንግስት አካላት መረጃ ማቅረብ ነው። አንደኛው የኤግዜኪዩቲቭ ብራንች ነው። በዚህ በስቴት ዲፓርትመንት ይወክላል። እዚያ ነው አሁን ያለ ነው። በዚህ እንደሰማነው የተጻፈ ደብዳቤ ለስቴት ዲፓርትመንት አቅርበናል። ይሄንን አድርገናል። ከዚያም ደግሞ መልእክቶች ተላልፈዋል። የሃይማኖት አባቶች ቀርበው መልእክታቸውን አስተላልፈዋል። የፖለቲካ መሪዎች አስተላልፈዋል። የኤርትራ፣ የሶማሌ፣ የኢትዮጵያ የፖለቲካ አክቲቪስቶች መልእክታቸውን ሲያስተላልፉ ቆይተዋል። በተለያዩ ስሎገንስ ደግሞ እንደዚሁ ሊቀርቡና ሊሰሙ የሚገባቸው ኖ ሞር የሚለውን አስቀድመን መልእክት እያስተላለፍ ነው። ይሄን አድርገናል። አሁን ከዚህ በኋላ የሚቀጥለው ጉዞና ትልቁ እንደውም የዛሬው ሰልፍ ከፍተኛ ዓላማው ያነጣጠረው ያለንን ሁለተኛ መልእክታችንን በኮንግረስ ለሁለተኛው የአሜሪካ መንግስት ክፍል ለሆነው ለኮንግረሱ ማሳለፍ ነው። ይሄ በዚህ በኮንግረስ እንደምናውቀው ባይካሜራል የሆነ አስተዳደር ነው ያለው። ሃውስ ኦፍ ሪፕሬዘንታቲቭስ እና ሴኔተርስ ይገኛሉ። ዛሬ የመጨረሻ የሥራ ቀናቸው ነው። ይሄንን ለእረፍት ሪሰስ ይሉታል በሚወጡበት ጊዜ እንዲያውን እንፈልጋለን። ታሪካዊ ቀን የመረጥንበትም ይሄን እንዲያስቡበትና ወደ ልቦናቸው ይዘው
ምንድነው ኢትዮጵያውያን እዚህ ያሉት ለምን መጡ ምንድነው የሚነግሩት ምን አስቀይመናል ፖሊሲያችን በየት ሁኔታ ነው የረዳ የሚለውን እንዲረዱልን እንፈልጋለን አንድ መልእክት እየተናገረ ነው ትላንትና ከአፍጋኒስታን ወጣችሁ አፍጋኒስታን በተበተነበት ሁኔታ በተቸገረበት ሁኔታ ያንን ህዝብ እንደዚያ ሆኖ ካያችሁ ለምንድነው ኢትዮጵያ የምትመጡት የሚለው መልእክት ይዘናል እንዲረዱልን እንፈልጋለን ይሄ የተዋጊነት የወራሪነት የኒዮ ኮሎኒዛል መንፈስ ተጠቅላላ መቆም አለበት ኢትዮጵያ ህልውናዋ የተከበረ በነጻነት የኖረች ሀገር ናት ይሄን ነጻነቷን የምታስከብረው ደግሞ ለምን አይደለም በልጆቿ ነው ይሄንን መልእክታችንን ስንናገር ሴኔተርስ ሃውስ ኦፍ ሪፕሬዘንታቲቭስ እንዲሰሙልን እንፈልጋለን እነሱ ይሄን በሚሰሙን ጊዜ ደግሞ ወደ የቢሮአቸው በመንሄድበት ሁኔታ ተደራጅተናል ቀድመ የጠቀስኩት ኤፓክ እኔም አብሬ የምሰራበት ድርጅት ነው ባለፈው ጳጳሳትን ይዘን ኮንግረስ ደን ነበር ወደ 12 የሚሆኑ ሴኔተርስ እና ሃውስ ሪፕሬዘንታቲቭስ ስቴት ዲፓርትመንትን ማነጋግረን ነበር በዚህ በመናደርገው ዘመቻ ደግሞ በተለይ ደግሞ በፊርማ ጠቅላላ ኢትዮጵያውያንን በህብረት ፈጥረን ሁሉም ወደ ያንዳንዱ ተወካው ያንዳንዱ ዜጋ የሆነ የአሜሪካ ዜጋ የሆነ ሁለት ሃውስ ሪፕሬዘንታቲቭስ እና አንድ ሴኔተር ይወክላሉ ሁለት ሴኔተርስ እና አንድ ሃውስ ሪፕሬዘንታቲቭ ይወክላሉ ለእያንዳንዱ የሚልከው ደብዳቤ አዘጋጅተናል ያንን ደብዳቤ ብዙዎቻችን ልከናል ያላኩትም እንዲልኩ እናደርጋለን ስለዚህ ወደ ካፒታል በመንሄድበት ጊዜ እዚያም በሚኖረን ኢቨንት እና አክቲቪቲስ እንዲያውን እናደርጋለን ሲያውን ደግሞ እነማን ናቸው ላይ ጠይቃሉ በዝምሎ በአካል በዚህ ወቅት እናደርግ ስለሚያውን ብቻ ሳይሆን በመንልካቸው ደብዳቤዎች በመናደርሳቸው ሜሴጅ ያገኙናል ስለዚህ የኛን እዚህ ያሉ ኢትዮጵያውያን ጠቅላላ ማለት ነው በቮት በሚያደርጉበት ጊዜ የነሱን የፖለቲካ ዕጣ ሁሉ ሊወክሉና ሊነኩ እንደሚችሉ ባለፈው በቨርጂኒያ እንዳሳየነው ይሄንን ሁሉ ስለምንነግራቸው በሀገራችን ላይ የሚያሳልፏቸው ማንኛውም አይነት ውሳኔዎች የፖሊሲ ጉዳዮች በሚመረምሩበት ጊዜ ኢትዮጵያን የሚቃወሙ ነገሮች ላይ አጥብቀው እንዲያስቡበት የምናሳስብበት ጊዜ ነው በኢትዮጵያ እንደዳደር ኢትዮጵያ ሁሉ ጊዜ በልጆቿ ነው ታፍራ የምትኖረው ከሁሉም በላይ ደግሞ እግዚአብሔር በዙፋኑ ነው የሚጠብቃት ሀገር ናት ይቺን ሀገር ታሪኳ መመርመር ነው የሚሻለው አዳማዊ ብሂል ያላት ሀገር ናት የነጻነት ምልክት ናት ማኦቱ ሴቱን በ1940ዎቹ ወታደሮችን ሲያዋጋ ነጻነትን መሻት እንደ ከኢትዮጵያውያን ተማሩ ይል ነበር እነ ማርክ ጋርቪ ጠቅላላ ከአሜሪካ ጥቁሮችን ሲያነሳሱ ኢትዮጵያን ጠቅሰው ነው ኢትዮጵያ የዛሬ ሀገር አይደለችም እንደነ ቡርኪና ፋሶ ትላንትና በአውሮፓውያን የካርታ መስመር የተገኘች ሀገር አይደለችም እንደ ሶቪየት ሪፐብሊክ ትላንትና ተመስራ የምትፈርስ ሀገር አይደለችም እጣዋ መለኮታዊ ዕጣ የሆነ ከዘፍጥረት 2:13 ጀምሮ የጀመረ ያ ደግሞ ታሪክ ውብ ሆኖ አሸብርቆ እየቀጠለ ያለ የድርሳናት የሶስቱ አብርሃማዊ እምነቶች ቤት ናት ይሄንን ልናስረዳ ነው ማለት ነው ታሪካችንን እንዲያውቁት ያስፈልጋል ታሪካችንን ካለማወቅ ነው ዛሬ ኢትዮጵያና ፈርሳታለን ብለው የተነሱ በተለይም ደግሞ ኢትዮጵያን ሲኦል ሂጃ ፈርሳታለሁ ካለ ሽብርተኛ ከሆነ መንግስት ማን ነው አሸባሪ ከሆነ ቲፒኤልኤፍ ጋራ የሚያደርጉት ጋብቻ አላስፈላጊ መሆኑንና ይሄንንም ፍች እንዲጠይቁ ደግሞ እንጠይቃለን አይሲስ ጋር እነሱ ተቀምጠው አልተደራደሩም እኛ ከቲፒኤልኤፍ ጋር ተገናኝተን ምን ደራደርበት ምንም ምክንያት የለም በኢትዮጵያ ህልውና የተገዳደረ ነው ህዝቧን የከፋፈለ ነው የከሰውነት በታች ወረደ ወራዳ ከሆነ ድርጅት ጋራ ምንም አይነት መደራደር አለ ይሄንን ነው ልናስረዳ የመጣ ነው እርግጠኛ ነኝ ካፒታል ላይ በመናደርገው ዚያ ስቴጅ ተዘጋጅቷል ከፍተኛ የሆነ ትዕይንት ይጠብቀናል እዚያ ሀደር ከአዘጋጆቹ ቀድመው ሆዶ የሚሰሩ ስራ አለ እኛው ከዚህ በሰልፍ ሄደን እዚያ ከነሱ ጋር ተባብረን የምንሰራው ይሆናል በመጨረሻ ውጤታችን የኢትዮጵያን ልዕልና የኢትዮጵያን ከፍታ ማየት ነው ይሄንም ደግሞ እናረጋግጣለን በጦር ሜዳ ከሚወድቀው ወታደር ጋር በደጀንነት ከተሰለፈው ህዝብ ጋር ዲያስፖራውም በአንድ ልብ መክሮ በአንድ ቃል ተናግሮ ለሀገሩ እየቆመ ያለበትን ስርዓት እየከወን ነው እግዚአብሔር ረዳናት ኢትዮጵያ ድል ታደርጋለች አመሰግናለሁ በጣም አመሰግናለሁ አቶ አቤላ አሁን እንግዲህ ወደ ካፒታል ሆል የሚደረገውን ጉዞ አብረን እንጓዛለን ወደዛም እንሄዳለን ምናልባት ነው መጨረሻ ወደዛ ለመሄድ አቶ አቤል ከዛሬ 15 ቀን በፊት የዛሬ ሳምንት የዛሬ 15 ቀን ኢትዮጵያውያን የነበራቸው ስሜት ምናልባት የአሸባሪ ቡድን 3-4 ዞኖችን ተቆጣጥሮ ወደ አዲስ አበባ እየገባ ነው ሸዋሮቢት ደርሷል ደብረ ብርሃን ደርሷል በሚል ስሜት ነበር ዛሬ ደግሞ ያ ሁሉ ነገር ተገልብጦ አማራ ክልል እና በተለይ የገባባቸው ዞኖች ሬሳው ብቻ ቀርቶ
አሁን ምናልባትም በሰዓታት ቀናት ውስጥ የመጨረሻ ጣረሞቱን ለማየት ወልዲያና ከመርሳ ሊባረር ጫፍ ደርሶ ያለበት ስሜት ነው። ይሄንን እንዴት ነው ያጣጣሙት ያሉት ኢትዮጵያውያን? ከባለፉት ሰልፎች ምን አይነት የተለየ ስሜት ነው ያላቸው ዛሬ? እውነት ነው እንግዲህ ኢትዮጵያዊነት አሸናፊነት ነው። ግን ደግሞ ኢትዮጵያ በዝምላ በነፃ ያገኘችው ድል በልጆቿ ደም የተገኘ ድል ነው። ዛሬ ኢትዮጵያ በውሃ ላይ እየተረማመደች ያለች ሀገር ናት። እኔ የጴጥሮስን ታሪክ ከመጽሐፍ ቅዱስ ነው ማስበው። ኢትዮጵያን ሳስባል እግዚአብሔር ነበር አጠገቡ፣ ግን ፈተና ውስጥ ነበር። በውሃ ላይ እየተረማመደዋል ጴጥሮስ። እጁን ይዞ ያዳነው እግዚአብሔር ኢየሱስ ክርስቶስ። ዛሬ ኢትዮጵያ በውሃ ላይ የምትረማመድ ሀገር ናት ብዬ ነው ማስበው። ኢትዮጵያውያን መንፈስም ሁልጊዜም ኢትዮጵያውያን የሚታመኑት በጠበንጃ አይደለም። ኢትዮጵያውያን የሚታመኑት በሌላ ነገር አለ፣ በእምነታቸው ነው። በእግዚአብሔር ላይ ባላቸው መተማመን ነው። ድልን እግዚአብሔር ለኢትዮጵያ በእጅ አስረክቧል። ይሄ ድል ይቀጥላል እስከመጨረሻው ድረስ። የአማራ ፋኖ ያሉት ነገር አለ፣ ጽዮንን ተሳልመን እንመጣለን ብለዋል። ይሄም ደግሞ ስሜታችን ነው። ዛሬ የማየው ጠቅላላ ኢትዮጵያ ላይ የተሰነዘረው የተቃጣው ክፉ ነገር ተነቅሎ ኢትዮጵያ በድል አሸንፋ ወደ ሰላማችን፣ ወደ ልዕልናችን፣ ወደ እድገታችን እንመለስበት መንገድ የሚናፍቅ ህዝብ ነው። ይሄንን ፊቱ ላይ ታነባዋለ። ድልም አለ፣ ጭንቀትም አለ። ጭንቀት ለምን? ይሄ መጨረሻው ጦርነት ጊዜ ነው። ገና ያላለቀ ጦርነት ነው። ደግሞ በህዝባችን ላይ የደረሰው የማይነገር ግፍ የሚያስለቅሰው ህዝብ ነው። በተለያዩ ቦታዎች የተፈጸመውን ግፍ አይተናል፣ ተከታትለናል። እንባ እየተናነቀ ያለ ህዝብ ነው። ለህዝቡ የሚያለቅስ ነው። ድልም ግን ደግሞ አጠገባችን ነው። እናሸንፋለን። ኢትዮጵያ የአሸናፊዎች ሀገር ናት። ታሸንፋለች። የትውልዶች ጦር ናት። ዛሬም በዚህ ትውልድ ላይ የኢትዮጵያ ህልውና አያቆምም። ይህን እየመሰከረ ያለ ትውልድ ነው። አመሰግናለሁ። በጣም አመሰግናለሁ አቶ አቤል። እንግዲህ ደግሞ ወደ ካፒታል ሆል የሚደረገው ጉዞ አብረን እንመለከታለን። እግዚአብሔር ያክብርልኝ ብለሰጠን በጣም አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ያክብርልኝ። ታንክ ዩ። የተወዳጅ ተመልካቾቻችን እንግዲህ አቶ አቤል ጋሽ የአደባባይ ሚዲያ ባልደረባ ከዛው ከዋይት ሃውስ ስቴት ዲፓርትመንት ፊት ለፊት የነበረውን ሁኔታ ነበረ ሲተነትንልን የነበረው። እናመሰግናለን። እንደተለመደው በእውቀት የተመሰረተ በታሪክ ለተመሰረተ ትንታኔው አቶ አቤልን እናመሰግናለን። አደባባይ ሚዲያ እንዲህ አይነት ባልደረቦች ናቸው ያሉት። እንግዲህ ይሄንን ለማስፋት ደግሞ ሚዲያውንም ለማቆየት ለማሳደግ እናንተም እያደረጋችሁትን ያለውን ድጋፍ ከልብ እናመሰግናለን። በሱፐር ቻት በሱፐር ስቲከር እየረዳችሁ የደገፋችሁን ነው። በርቱ እያላችሁን ነው። እናመሰግናለን። ሼር ላይክ አድርጉት፣ ለሌሎችም ይድረስ። አሁን በቀጥታ ከስቴት ዲፓርትመንት ወደ ካፒታል ሆል የሚደረገውን ጉዞም አብረን እንመለከታለን። በነገራችን ላይ ይህ ሰልፍ በዚህ በዋሽንግተን ዲሲ ብቻ አይደለም፣ በሳን ፍራንሲስኮ እንደሚካሄድ ሰምቻለሁ። በዳላስ እነ ዮናስ ወርቄ እየተዘጋጁ ነው፣ እየሄድን ነው ወደ ቦታው ብለዋል። ምናልባት አሁን ሳይደርሱ አይቀሩም። በተለያዩ ስቴቶች ይህ ሰልፍ እየተካሄደ ነው ያለው። በትዊተር ካምፓኒ ሄድኳርተር ሰልፍ ይደረጋል ዛሬ። በትዊተር በኢትዮጵያውያን ላይ የከፈተውን ዘመቻ ታውቃላችሁ። የኢትዮጵያን ድምጽ በማፈን መቼም በዚህ ሰሞን የሰራው ስራ የሚገርም ነው። ይሄንን ለመቃወም በርካታ ኢትዮጵያውያን በትዊተር ካምፓኒ ሄድኳርተር ይገኛሉ። በዚህ በስቴት ዲፓርትመንት የተደረገውን ሰልፍ ነው እያየን ያለን ነው። አሁን ቀጥታ ደግሞ ወደ ካፒታል ሆል ወደ ኮንግረስ እና ወደ ሴኔቱ መቀመጫ ወደ ካፒታል ሆል እንሄዳለን። እንግዲህ የካፒታል ሆል ታስታውሳላችሁ ተመልካቾቻችን ከአንድ ዓመት በፊት ጃንዋሪ 6 2020 የፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕን መሸነፍ ተከትሎ በዛ የነበረው ለሳቸው ድጋፍ የወጡ አሜሪካውያን በዛ የሰሩት ታሪክ ሆኖ ዛሬም ሲነጋገሩበት ይኖራሉ። እኛ ግን የጨዋይቱ ልጆች ነን፣ ጨዋዎች ነን። እንደዛ አይነት ታሪክ አንሰራም። ነገር ግን እዛ ቦታ ላይ በርካታ አሜሪካኖች የዛን ጊዜ ተገኝተው ካፒታል ሆልን ወረው ነበረ። እኛ ኢትዮጵያውያን ደግሞ በዙሪያው ተሰብስበን ድምጻችን በጨዋነት ነው የምናሰማው። እኛ አጥር አንዘልም፣ የሰው ቤት አናፈርስም፣ እንዳሸባሪዎቹ አናወድምም፣ መኪናም አንሰብርም፣ መኪና መንገድ ዘግተን ድምጻችን እናሰማለን እንጂ እንደዚህ አይነት ከጨዋነት የዘለለ ወይም ደግሞ ያፈነገጠ ስራ አንሰራም። አትስጉ አሜሪካኖች፣ አትስጉ የአካባቢው ፖሊስ፣ ፓርክ ፖሊስ፣ የካፒታል ሆል ፖሊሶች አትስጉ። እንደውም ተባበሩን። ድምጻችን ለኮንግረስማኖች ለሴኔቶች የምናሰማበት እድል ፍጠሩልን። ወደ ካፒታል ሆል ጉዞ ይቀጥላል። አብራችሁን ሁኑ ተመልካቾቻችን። ትራኩ ለሌላ ነገር ስለምንፈልገው ከትራኮች ላይ ያላችሁ በሙሉ እንድትወርዱ በትህትና እንጠይቃለን። ትራኩን ካሁን ያጣበባችሁ ወገኖች እባካችሁ ውረዱልን። Long live Ethiopia! Long live Ethiopia! Long live Ethiopia! Long live Africa! Long live Africa! Long live Africa! Long live Africa!
Africa must be free from neocolonialism. And then this is not the long live Africa. Africa must be free from Francophone or Anglophone divided African countries in Africa, but say yes only to be one Africa. One Africa. One Africa. The Africans must stand shoulder to shoulder to build a better and prosperous Africa. Say no more for any form of neocolonialism and exploitation of our resources. Vacation የሀገር መከላከያ ዩኒፎርም ያደረጉትን አስቀድሟቸው ስርዓቱ ላይ ብዙ ሰው እንዳትሆኑ እባካችሁ፣ ስርዓቱ ላይ በጣም ብዙ ሰው እንዳትሆኑ፣ በተቻለ መጠን ስርዓቶችን የአይተን የምናቆማቸው በደንብ ድምፅ እንዲሰማ እባካችሁ ተባበሩ። እናመሰግናለን። ስርዓቱ ላይ ደግሞ ያላችሁ እባካችሁ ተባበሩ። አስተባባሪ ላይ ስላሉ ከዛ ላይ ወረዱ እባካችሁ። ስርዓቱ ላይ ያላችሁ እባካችሁ የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን አሁን ጉዞ እየተደረገ ነው ወደ ካፒታል ሆል። እሱን እንመለከታለን። የካሜራ ጉዞ ላይ ስለሆኑ የድምፅ ጥራቱ ትንሽ ጉድለት አለው። እንግዲህ ቦታ ሲይዙ ደግሞ የምናስገባ ይሆናል። ጉዞውን ግን እንድትመለከቱ ነው። ህይወት ምናልባት በርከት ያሉ የእንግሊዝኛ ቋንቋ ብቻ የሚሰሙም ኢትዮጵያውያን የሚከታተሉ አሉ፣ አፍሪካውያንም አሉ፣ ኤርትራውያንም በዚህ ሰልፍ አሉ። ምናልባት ሃይብሪድ የሆነ ነው የዛሬ ስርጭታችን እና እስካሁን የሆነውን ነገር ትንሽ ሪቫይዝ እንድታደርግልን ነው በእንግሊዝኛም እንዲሁም ደግሞ ያሉ ሀሳቦች እንድታካፈኝ። እሺ ፊርዴ። So what the rally started around 9:30 as we've seen in Washington DC in front of the Department of State, and some representatives from within the Department of State came out, had a conversation with folks that were part of the rally, and was also presented with a letter explaining what Ethiopia's stand is and asking them to stand with Ethiopia and the elected government of Ethiopia, as opposed to what it seems like they are doing right now, siding with a terrorist group or asking the Ethiopian government to negotiate with a insurgents group, assuming that they're on the same footing. So this is something that we have been fighting for the last year, and this is something that we're going to continue to fight until the United States changes its stance on Ethiopia and foreign policy of Ethiopia. So that's basically what this rally is about. We're also saying no more, and no more is a movement that is driving this unity within the Ethiopian community, the Eritrean community, the Somali community, and the larger African community. And as we've seen, some Chinese diplomats and foreign minister have also joined this movement, especially in talking about the hybrid war that is happening within the Western mainstream media. So this is something that we're going to continue to do again. Washington DC has been hosting a rally
every week since November 21st, which is the first global rally that we have done under the No More movement, where we've seen people in 5 continents and 27 plus cities coming out and saying no more neocolonialism, no more trying to tell Ethiopia how to run its country, no more siding with a terrorist organization, and just saying no more that Africans should be allowed to live in Africa without being terrorized by Western powers, which is something that we have been doing, our forefathers have been doing since the 60s and the 50s, as we've seen in the fight to liberate Africa from colonization. So this is not just about Ethiopia right now. It did start as trying to address that issue and what's going on in Ethiopia, but it is larger, and that is why we're calling on, we're saying that Ethiopia is fighting an African war, because this is yet another attempt by the United States and the Western powers to try to grab a nation and in a way to destroy it. We've seen it happen in a lot of places, Afghanistan being most recent one, but on the continent itself, we've seen it happen in Libya. Can you still hear me? Yes. Yes, so that's what we're here to say, no more. And as we've seen now, the rally has finished what they needed to do at the Department of State, and I believe they're now walking towards the White House and also Congress, because this is the last day Congress will be meeting for 2021, and they will be in recess until January 5th, 2022. So that's basically what's been going on for today. Thank you very much. Thank you very much. እንግዲህ ወደ ዋናው ደግሞ እንመለሳለን። ወደ ዋናው ጣቢያ እንመለሳለን። እንግዲህ ይሄንን ሰልፍ እያደረጉ ያሉት በርካታ ኢትዮጵያውያን፣ ኤርትራውያን በጋራ በመሆን ነው። ሌሎች አፍሪካውያንም ተቀላቅለውናል። ኖሞር ያሉ ነው። ኖሞር የአፍሪካ የተቃውሞ ቋንቋ ሆኗል። መሪዎችም የተቀላቀሉት ሆኗል። አሁን የምናየው እንግዲህ ወደ ካፒታል ሆል የሚደረገው ጉዞ ነው። ወደ ኮንግረስ፣ ወደ አሜሪካ ሴኔት እና ኮንግረስ መሰብሰቢያ ካፒታል ሆል እየተደረገ ያለ ጉዞ ነው። ይሄንንም እንግዲህ አብረን እንድንቃኘው ጋብዛለሁ። ምናልባት ድምፁ የሚሰማ ከሆነ ድምፁን እናሰማለን እንደተስተካከለ። ህይወት በጣም ይገርም ነው። በተለይ አሁን የአዲሱ ጄኔሬሽን ለኢትዮጵያ ያለው ስሜት የሚገርም ሆኗል። ባለፉት 27 28 30 ዓመታት የተሰራው ሴራ የሚከፋፍል ነው። ኢትዮጵያ አሁን ተከፋፍላለች፣ አሁንም ድረስ ተከፋፍላለች፣ አውቅቶላታል የሚሉ ሟርተኞች አሉ። ግን ደግሞ እንዲህ በአንድነት ደግሞ የኢትዮጵያን ሰንደቅ ዓላማ ለብሶ ልብሱ ሁሉ አድርጎ እንደዚህ በጧት በብርድም በሙቀትም የሚወጣ ኢትዮጵያውያን ቆጥሮ የሚያልቅ አይደለም። ኢትዮጵያ እንደው የበለጠ አንድ ሆናለች። ተተኪዎቿም ሌሎቹ ነገሮች ወደ ጎን ትተው የኢትዮጵያን አንድነት እያቀነቀኑ ነው የሚሉ ድምጾች በጣም ይጎላሉ። በየሰልፎቹም የምናያቸው የምንሰማቸው ጉዳዮች እንደዛ አይነቶች ናቸው። በተለይ ቲኔጀሮች፣ ታዳጊዎች፣ የኢትዮጵያ የቀጣይ ተረካቢዎች በኢትዮጵያ አንድነትና በኢትዮጵያዊነት ላይ ያሳዩት ያለው መነቃቃት በጣም የሚገርም ነው። ምንድነው ያስተዋልሽው ህይወት? በእውነት ከሆነ እንደተሰራው ቢሆን ኖሮ እንደተማርነው ቢሆን ኖሮ ኢትዮጵያ የምትባል ነገር በጠፋች ነበር አይደል? ለዚህም ነው ብዙ ሰው ኢትዮጵያ ጠፍታለች፣ ኢትዮጵያ ፈርስ ነው እያሉ ዴይ ኤንድ ናይት ቴሮራይዝ የሚያደርጉን። ግን እንዳየነው ከሆነ ኢትዮጵያዊነት የሚጠፋም የሚረሳም ነገር አይደለም፣ ውስጣችን ያለ ነገር ነው። እኔ ኢትዮጵያዊነት ምንድን ነው ስባል ብዙ ጊዜ በጣም የምቸገርበት ነው። ለምን የኢትዮጵያን ባንዲራ ሳይ ውስጤ የሚሰማኝን ነገር የምገልጽበት ቃላት የለኝም። እና አያቶቻችን ጀምረው ኢትዮጵያዊነት ምን ማለት እንደሆነ ሀለ ብለው እንኳን ባያስተምሩን በደንብ አድርገው በዴይ ቱ ዴይ በየቀኑ ያለው ኑሯችን ውስጥ አስተምረውናል፣ አሳይተውናል። እና ይሄ ሁላ ጦርነት እየተካሄደበት ይሄ ሁላ ለማፍረስ ኢትዮጵያን ግብግብ የሚደረግበት ከትምህርታችን ጀምሮ ከቋንቋችን ጀምሮ እየለያዩን አማራ ይሄ ነው፣ ኦሮሞ ይሄ ነው፣ ጉራጌ ይሄ ነው፣ ትግሬ ይሄ ነው እየተባልን አድገንም ሆኖ እስካሁን ግን ያለው ውስጣችን ባይዘንደር ዘዴ ኢትዮጵያዊ ነን። በቃ እሱን ነው በተለይ ይሄ ነው ሞር በደንብ ያሳየን። ባይዘንደር ዘዴ የፈለገውን ብንል የፈለገውን ብንባባል ውስጣችን ኢትዮጵያዊ ነው። ያ ደግሞ ችግር የለብንም ማለት አይደለም። ግን ውስጣችን ኢትዮጵያዊ ከሆነ ችግራችንን መፍታት እንችላለን
የሚለውን ነገር ነው በደንብ የተማርኩበት ፍሬ እስካሁን ባለው ከባለፈው ዓመት ጀምሮ ኢትዮጵያዊነት የቱ ጋር ነው የሚለውን ማለት ስናየው ይሄ ጦርነት ሲጀመር መጀመሪያ ከብዙ የተጀመረው በሃይበርድ ነው በሚኒስትሪ ሚዲያ በትዊተር በፌስቡክ ነበር እና ብዙ የኢትዮጵያ ውስጥ ፕሮ ኢትዮጵያ የሆነው ካምፕ ግራ ገብቶን ነበር for the most part ለምን በጣም ኮኦርዲኔትድ የሆነ ስራ ነው የተሰራው እና እንደዛም ሆኖ ግን ከዛ ከእንደገና አገምግመን መተን ይሄዱላ ኦርጋናይዜሽኖች ሰርተን የፖለቲካል ፓክ ኦርጋናይዝ አርገን ያንን ፈንድ ያረግን ላቢስት ቀጥረን ራሳችን እንደ ኢትዮጵያና አሜሪካውያን እዚህ ቦታ ላይ ለመድረስ መቻላችን የኮንግረስን ሐሳቦች ለመቀየር የምንችልበት ሌቭል መድረሳችን ትዊተር እንኳን ደንግጦ እስኪዘጋው ድረስ መድረሳችን ስቴት ዲፓርትመንት ራሳቸው ትዊተር እና ፌስቡክን አናግረናቸዋል እስኪል ብለው እስከነገሩን ድረስ ያለውን መድረሳችን ለኢትዮጵያ ያለንን ኢትዮጵያ እንዳለች ኢትዮጵያ ውስጥ ብቻ ሳይሆን ለአፍሪካ ራሱ ህልውና የቆመች ሀገር መሆኗን የተማርኩበት ነው በጣም የሚገርም ነው ይሄ ነው እንግዲህ ተስፋችን የሚያለመልመው በእውነቱ እንዲህ አይነት ነገሮችን ስንሰማ ነው ተስፋችን በኢትዮጵያዊነት ላይ ያለን ተስፋ የሚዳብረው የሚለመልመው ለዛ ነው መቼም በኢትዮጵያዊነት ተስፋ ቆርጠን አናውቅ መቼም ይሄን ደግሞ የጀግንነት ምን ማለት እንደሆነ አባቶቻችን አውርሰውና ላሳይተውናል አሁን ያሉ በየኛ ዘመን ጀግኖች ደግሞ እያሳዩን ነው ህይወት ወደ ኋላ ላይ ምናልባት እናየዋለን አንድ ቪዲዮን የሚላክሉሻል ወደ ኋላ ላይ እንመለከተዋለን ሰሜን ሸዋሮቢት የተፈጸመ ጀግንነት የተፈጸመ ተጋድሎ ዛሬ ሚዲያዎች ሲቀባበሉት የዋለ ነው ጀግናው አቶ እሸቴ የሚባሉ ጀግና ኢትዮጵያዊ ከልጃቸው ጋር ሲፋለሙ ቆይተው 9 የአሸባሪ ቡድን ወራሪዎችን ከረፈረፉ ከገደሉ በኋላ መስዋዕታቸው በጀግንነት ተሰውተዋል እንግዲህ ከመስዋዕታቸው ከደቂቃዎች በፊት የላኩት ድምጽ ይደውለው አደራ ያሉ ኢትዮጵያውያንን አደራ ያሉበት የስልክ ቅጅ ወጥቶ ዛሬ በኢትዮጵያ ሚዲያዎች በርካቶች የተቀባበሉት ተመልክቻለሁ ሰምቻለሁ እኛም ቪዲዮ አለን ወደ ኋላ ላይ እናሰማዋለን የኢትዮጵያውያን ጀግንነት እስከ ልጅ እየወረደ ይሄዳል ይሄ ምንም ማድረግ አይቻልም በደም የተወረሰ ጀግንነት ነው ከአጼ ቴዎድሮስ ዮሐንስ ምኒልክ ብለን ምናቆም አይደለንም ይሄው እሸቴ ይያልን በእኛ ዘመን እየወረርን ነው መኳንንት ይያልን የክምር ድንጋዩን 11ን ባንድ ጊዜ ረፍርፎ ራሱን ነፃ ያወጣውን ጀግና እያወደስን ነው እነ ፋኖዎችን እያወደስን ነው በባህር ዳር ባለፈው የጀግና ቀብር የተደረገለት ወንድማችን ፋኖ ስም አጋይ ይመስለኛል አድማሱ በርካቶች ጀግንነታቸውን እያወሳን ለታሪክ ለትውልድ እየነገርን የምናልፈው ነው ልጆቻችን ይሄን ጀግንነት ይዘክሩታል ይሄ ደግሞ ለኢትዮጵያ የተደረገ ነው ለኢትዮጵያ የተወደቀ ነው ለኢትዮጵያ የተከፈለ መስዋዕትነት ነው ያልተገነዘቡት ፈረንጆቹ ያልተገነዘቡት አሜሪካኖችም ጭምር በተለይ አስተዳዳሪዎቹ ማለት ነው ተራው ዜጋ ማለት አይደለም ተራው ዜጋ ወይም ደግሞ አሜሪካዊ በየመስሪያ ቤታችን እናገኛቸዋለን እውነቱን ያውቁታል ይረዱታል ገቨርንመንታቸው ሚዲያዎቻቸው ምን እንደሚሰሩ ያውቁታል ይረዱታል ነገር ግን ስልጣን ላይ ያሉት አስተዳደር ኃላፊዎች ግን ያልተረዱት ወይ ደግሞ ተረድተው ሊናገሩት ሊያምኑት ያልፈለጉት ነገር የኢትዮጵያውያንን ሀገር መውደድና ጀግንነት ነው የኢትዮጵያውያን ሀገር መውደድ ለሚወዱት ሀገራቸው ደግሞ የማይሳሱት ህይወት እንዳላቸው አልተረዱም አንዳንዶቹ በስንዴ ሊያታልሉን ይሞክራሉ እንጀራችን በመቀማትና በማስራብ ሊያንበረክኩን ይፈልጋሉ አንዳንዶቹ ደግሞ እንገላቸዋለን እናጠፋቸዋለን ህይወታችንን ቀማቸዋለን በማለት ሊያስፈራሩ ይሞክራሉ ኢትዮጵያውያን ግን ከዚህ በላይ ናቸው ይሄን ሁሉ ረግጠውት ተረማምደውት የሚያልፉ ናቸው ይሄንን አለመረዳታቸው ነው ትንሽ መከራችን ያበዛው ትንሽ ያስረዘመው እንጂ መጨረሻ ላይ ድል ማድረጋችን ማሸነፋችን የማይቀርም ይሄን ደግሞ ያየን ነው ኢትዮጵያውያን ይሄን ነው እየተናገሩ ያሉት አሁን ወደ ካፒታል ሆል እየተደረገ ያለው ጉዞ ነው እስኪ ከዛ ደግሞ ድምጹን መስማት የምንችል ከሆነ ትንሽ ተከታትለን እንመለሳለን አብራችሁን ሆኑ ተመልካቾቻችን ይሄን ሼር አድርጉት በየመስሪያ ቤቱ ነው ምናልባትም ይሄንን ሰልፍ መቀላቀል ያልቻሉትን እንዲከታተሉት ሼር አድርጉ እኛም እየተቀባበልን ነው ከደቂቃዎች በኋላ ደግሞ ህይወትና መላከዶም ይመለሳሉ እኔም ወደ ቦታው ለመሄድ ልቤ ተሰቅሏል በእውነቱ ዛሬ ከዛው ከቦታው ነው ማስተላልፈው ወደዛ ለመሄድ የተዘጋጀው ነው እናንተ እንግዲህ ማስተላለፉን ተቀጥላላችሁ ዛሬ የሚቀር የለም ቦታውን የማይረግጥ የለም ወደ ጉዞ ወደ ካፒታል ሆል አብራችሁን ቆዩ
No more. No more. No more. U.S. intervention. No more. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Stop the war on Ethiopia. Stop the war on Ethiopia. Stop. Stop the war on Ethiopia. On Ethiopia. Ethiopia. በልጆቿ ተጋድሎ በክብር ለዘላለም ትኖራለች። ትኖራለች። ኢትዮጵያ በክብር ትኑር። Truth. Truth will prevail. Truth will prevail. USA should support Ethiopia and Eritrea to ensure peace and security in the Horn of Africa. In the Horn of Africa. Mr. President, hands up! Hands up! Joe Biden! Hands up! Ethiopia! Hands up! Eritrea! Eritrea! TPLF is a terrorist organization! A terrorist group! Do not believe us! Do not believe us! Do not believe us! Check your own terrorist list! Check your own terrorist list! Check your own terrorist list! Stop! Stop! Supporting TPLF! Terrorists! TPLF! Terrorists! TPLF! Terrorists! TPLF! Terrorists! TPLF! Terrorists! TPLF! Terrorists! Hi, my name is Christiana and I am from Nigeria. Ethiopia is fighting an African war, a war that can change Africa. I stand with Ethiopia. Join the No More movement. November. One thing I want everybody to know is unity does not necessarily mean we agree on everything. But unity means agreeing upon what is very important.
And at this junction right here, what is very important is protecting the image of our most respected country. Ethiopia, when Ethiopia sneezes, the whole of Africa catches cold. And we will not allow them to continually sneeze. We are going to come out in numbers and support this cause. Once again, don't ever forget that unity does not necessarily mean we agree upon everything. But unity means we agree upon things that really, really, really matters. And what matters right now is what? The protection of the Ethiopian. Welcome back everyone. እንግዲህ ከዲሲ እንግዳ ጠጋ ሲል መለስ ጋር ባክግራውንድ እናርገው አንድ ላይ እሱ ጠጋ በልና ምክንያቱም ፖሊሶቹ እየገፉ ስለሆነ እንግዲህ ከዲሲ እንግዳ ሊገቡልን ነበረ። አይ ቲንክ ፖሊስ እየቀረበ ስለሆነ ወደ እነሱ ትንሽ ቦታ ሊቀይሩ ነው። እነሱ እስኪመጡ እንጠብቃለን። ማሂ የስክንድሯ እንደ ዲሞክራሲ ማሂሻ
Please. Yazao, yaz. Makinaው ብቻውን ይውጣ እባካችሁ። መኪናው ይውጣ ብቻው። ይውጣ መኪናው። መኪናው ብቻውን ይውጣና መኪናው ብቻውን ይውጣና Stop the war! On Ethiopia! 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 Do you think Americans will listen to you? Hopefully, we are hoping that they will listen. To tell you, I'm coming from Pretoria, 400 kilometers from Pretoria, to voice my concern. America is supporting TPLF, a terrorist group. Every time when they say stop the conflict, they are blaming the government. Before this war started, the government sent more than 10 times community leaders, priests, sheikhs, and everyone to Tigray to negotiate peacefully. They start on November 3. TPLF, US is supporting TPLF. They don't even condemn the invasion of Amara region, Afar, the massacre in Kombolcha, Maikadra. They're just supporting TPLF and they're saying negotiate with terrorists. TPLF is a terrorist. How concerned are people back home about this war? I mean, there was a point where TPLF and Oromo group, they were talking about capturing Addis Ababa. What would be their line? Police is staying in Addis Ababa. They say TPLF is in the outskirts of Addis Ababa. But the war is in Amhara region, in Dasa and Kombolcha, 280 kilometers away. This is one of the things we are saying. These mainstream media, stop your fake news. Addis Ababa is not in siege. Addis Ababa is as peaceful as it gets. This one, you have been even told by your own people, the US citizens who are visiting Ethiopia. They have been saying that. Okay. Stop your fake news. Addis Ababa is safe. We will finish TPLF and Ethiopia will be back to its peaceful time. Do you guys have faith in the AU? Do you have faith in the AU's mediation? To be honest with you,
I am somewhat disappointed because of AU. America is calling about intervention and interference and everything. AU is silent. This is the time to stand up and say, no, Africans can solve their problems by Africans. AU can mediate, AU can do any kind of peaceful negotiations, not EU or US. Plus, the US is saying stop the conflict and negotiate, while they are sanctioning only the government. They didn't even sanction one TPLF leader. Do you have faith in Prime Minister Abiy Ahmed? Definitely, 100%. Support him, Abiy. Support him, Abiy. You support him. Keep your love. Terrorists. Keep your love. Terrorists. Keep your love. ሰንደቅሽ ከፍ ይበል ይቁም ለዘላለም ሰላም ጥጋብ ደስታ ይታይብሽ ዓለም እማማ ሴራው ይክሸፍበት እማማ የመጣብሽ አድማ እማማ እግሩን ሳር ያድርገው ጉልበቱን ቀጤማ እማማ ካቀባበለብሽ እማማ ብረት ከደገነ አምላክ ያግዝልሽ ላንቺ የወገነ ጸሎትሽ ይሰማ አምላክ ይለመንሽ ፈተናው አይለቅ የሚፈታተንሽ አንገትሽ ራስሽን ሲኖርውና ማግስቱን ይውሰደኝ አስር ሞት ይምጣና ኢትዮጵያ ለዘላለም ከፍ ትበል። እወዳችኋለሁ። African solution for African problems. African solution for African problems. USA, hands up. USA, hands up. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. We don't need your intervention. We don't need your intervention. USA, respect Ethiopia. USA, stop supporting terrorist organization. Ethiopia
ራስሽን ችሎ ልየውና ማግስቱን ይውሰደኝ 10 ሞት ይምጣና ሴራው ይክሸፍበት የመጣብሽ አድማ እጁን ሳር ያድርገው ጉልበቱ ቄጠማ ካቀባበለብሽ ብረት ከደገነ አምላክ ያግዝልሽ ላንቺ የወገነ ጸሎትሽ ይሰማ አምላክ ለመንሽ ፈተናው አይለቅ የሚፈታተንሽ አንገትሽ ራስሽን ችሎ ልየውና ማግስቱን ይውሰደኝ 10 ሞት ይምጣና በሰው ሀገር ምድር ተበተኑት ለልጆችሽ ሁኚ ዞሮ መግቢያ ቤት በዓለም አደባባይ ከመንግስታት ደጅ ሞልቶሽ ተርፎሽ እንጂ ጎሎብሻት ጎተራሽ አይጉደል አይድረቅ ሌማትሽ ከክፉ ሰውሮ ያድንሽነትሽ ላንቺ የማይተኙ የማያንቀላፉ ብንበሉ እንደጉ ከምድረ ገጽ
ካረግንልሽ በላይ የምትሆኝልን መጠሪያ እናታችን አንቺው ቆይልን Ethiopia, Enough is enough. No more. No more. Baka. No more. No more. No more. No more. Baka. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Mr. President. Mr. President. Mr. President. Mr. President. Joe Biden. Joe Biden. Hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Ethiopia. Ethiopia. Hands up. Hands up. Ethiopia. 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 Aborted. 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 Our leader. Our leader. Our beloved leader. Our beloved leader. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Prime Minister. Prime Minister. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Mr. President. Mr. President. Mr. President. Mr. President. Ethiopia. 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 Aborted. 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 Our leader. Our leader. Our leader. Our leader. Prime Minister. Prime Minister. Doctor. Abiy Ahmed. Prime Minister. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. No more. No more. No more. Baka. Baka. No more. No more.
African solution. Hands up Ethiopia. Hands up Ethiopia. Hands up Ethiopia. Hands up Africa. Hands up Africa. Hands up Africa. Mr. President. Joe Biden. Joe Biden. Hands up Ethiopia. Joe Biden. Stop! Stop! Supporting! Supporting! That's true. Stop! Stop! Supporting! That's true. Joe Biden! Enough is enough! Enough is enough! Enough is enough! Enough is enough! Hands off Ethiopia! Hands off Ethiopia! Hands off Eritrea! Joe Biden! Joe Biden! No more! No more! No more! Baka! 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 No more! No more! No more! No more! African problem! African problem! African problem! African problem! African solution! African solution! African solution! African solution! African problem! African problem! African solution! African solution! CNN! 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 Fake news! Fake news! BBC! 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 Fake news! Fake news! Reuters! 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 Fake news! Fake news! Al Jazeera! Al Jazeera! Al Jazeera! Al Jazeera! Fake news! Fake news! Fake news! Fake news! New York Times! New York Times! No more. No more. African solution. No more. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Stop. Stop. Supporting. Supporting. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Mr. President. Mr. President. Enough is enough. Enough is enough. Stop. Stop. Supporting. Supporting. Terrorist group. Terrorist group. Mr. President. Mr. President. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Hands up. Hands up. Ethiopia. Hands up. Hands up. Eritrea. Hands up. Somalia. Hands up. Africa. African problem. African problem. African problem. African problem. African solution. African solution. African problem. African problem. African solution. African solution. No more. No more. No more. No more. No more. No more. Baka. Baka. No more. No more. Baka. African problem. African problem.
African solution. Ethiopia, USA, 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 America, USA, USA, America, hands up, hands up, hands up, hands up, Ethiopia, hands up, Eritrea, African problem, African problem, African solution, African solution, African problem, African solution. No more. No more. Okay. Okay. African problem. African solution. African problem. African solution. Ethiopia. Ethiopia. Has voted. Dr. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. በጣም እናመሰግናለን። No more.
Oh yeah. Okay, da uyarlı na. አንዋጋም፣ እርስ በርሳችን እንዋደዳለን። ሁላችን ሀገር ውስጥ ያለን ማለት ዙሪያ ያለው ኢትዮጵያኖች አንድ ነን፣ አንለያየም። ኢትዮጵያ ታሸንፋለች። አዲው ተነቦስተን ዋሽንግተን ነቱ ኢትዮጵያ
That's how this started. It's a fact. They know that, but they don't want to. They know it. Every know you think what's going on there 2 weeks ago, they tell, get off Addis Ababa, blah, blah, blah. This guy's going to fall down. Bullshit. Addis Ababa is safer than Washington, D.C. It's better than Addis Ababa is safer than Chicago. It's fact. You can go walk, sleep in the middle of the night. You don't have to worry about nothing. That's the most important thing. So don't listen to the fake news. No more CNN. No more powderies.
Associated Press, New York Times, Washington Post, no fake news. And Twitter, fuck you for blocking my account. Somalia, fuck on all the tweets you block. Thank you. I want to say one thing. We're going to march. We're here. We're not going anymore. Long live Ethiopia. Long live Somalia. Long live Ethiopia. Thank you. Okay. እናመሰግናለን። ያለውን አንገር አንደርስታንድ እናደርጋለን። ግን እኛ ደግሞ እንግዲህ ኢትዮጵያኖች ጠላትን እንመርጣለንና ትንሽ እሱን ማስተካከል እንፈልጋለን። አሁን ወደ ካፒታል ማምራት እንጀምራለን። እሱን ከመጀመራችን በፊት አንዳንድ በላይ ሰጠዋለሁ። የመጀመሪያው እባካችሁ ጥንቃቄ እናድርግ። በተለይ ማርች ስናደርግ ገብተው መሀል ላይ ረብሹ የሚችሉ ሰዎች ስለሆኑ ፌስ የለበሱ ሰዎች አሉ። እነሱን ኮንታክት በማድረግ ፖሊስ ጋር እንዲነጋገሩ ማድረግ ነው። እናንተ በራሳችሁ ምንም አይነት እንትን አትውሰዱ። ሌላው በቅርቡ በዲሰምበር 26 ከ5 o'clock ጀምሮ አርቲስቶቻችን ፕሮግራም አዘጋጅተዋል። በዛ ፕሮግራም ላይ በመገኘት የገንዘብ አሰባሰብ ፕሮግራም ነው። እባካችሁ በተገኘው አጋጣሚ በሙሉ ብር የምናዋጣበትን ስራ እንስራ፣ የምንደግፍበትን ስራ እንስራ እላለሁ። ከዛ በኋላ እንግዲህ በላይ ልስጠውና በላይ የሚናገረው ነው። Okay, we're about to go to the Capitol. Everybody going to the Capitol? Everybody going to the Capitol? You know, very important. I said it earlier. The crowd got a little bit bigger, so let me just repeat it again. Very important that we go to the Capitol because today is the last day Congress is in session. And Congress is working on several bills to really, really hurt Ethiopia and Eritrea. So we have to go over there and let them know that we don't agree with these bills. We have to call our representatives. We have to make our voices heard. Very, very important that we go down Constitution Avenue and make our voices heard. All right? Okay. A few other announcements here real quick. So you guys know about EyeZoneEthiopia.com. EyeZoneEthiopia.com is a very, very important tool where we are basically collecting funds to help those people that have been affected. It goes directly to the Ethiopian Disaster and Risk Management Office. So please donate to EyeZoneEthiopia.com, okay? As much as you can. And then also, get on social media. Please get on social media. Open up Twitter accounts. Look for tables around here, around the corners. They'll be by the Capitol also. That can show you how to open Twitter accounts so you can participate in the conversation, okay? Twitter, social media is another battlefront. Lela Gambarno. Arala? Okay, thank you. And now Get Fact ET is also another social media platform that we want you to get on, follow it. And then also American Ethiopian Public Affairs Committee is a group that is working with a lobbyist firm. We want you to follow that group. There's a fundraiser also this Sunday for that, so that we can hire lobbyists and talk to these guys, talk to the Congress, and so that we can make a difference. Because the TPLF, they have hired expensive lobbyists. American Ethiopian Public Affairs Committee. Okay? We need everybody to the Capitol, so we'll be heading over there soon. And you want to, okay. Okay. ዛሬ ፓርደልን ነው መሰለኝ የቀብር ሰርቪስ አለ ማለት አሁን እየሄዱ ነው። ስለዚህ መንገዱ ስላልተከፈተ ትንሽ እንቆያለን። ቻንትና ሙዚቃ እያሰማን እንቆይና መንገዱ ክፍት ሲሆን ጉዟችንን እንጀምራለን።
እሺ እናመሰግናለን። ከዚህ በመቀጠል ዶክተር ፍቅሩ ቢታውን ከሳን አንቶኒዮ ደግሜ ልጋብዘው እወዳለሁ። እባክህ ወደ መድረክ ዶክተር ፍቅሩ ቢታው። No more! አላችሁ! No more! You are so beautiful. Okay, so who is fighting to establish a true democracy? Ethiopia. Who has made peace with its neighbors? Ethiopia. Who has been an ally to the US in the Horn of Africa? Who has fought terrorists in the Horn of Africa? Who wants freedom in the Horn of Africa? Who is the beacon of freedom in Africa? Who has defeated invaders for generations? Who is the only black nation who has never been colonized in Africa? Who is the only country in Africa never been colonized in Africa? Who liberated itself from the TPLF? The people will not be defeated. No more. The people will not be defeated. No more. Who's defeated? Who's kind of enterprise. CNN news. CNN is fake news. Hands of Ethiopia. Hands of Ethiopia. Hands of Ethiopia. Hands of Ethiopia. Enough is enough. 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 Stop. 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 Supporting terrorist organization. TPLF. Terrorist. TPLF. Terrorist. Joe Biden. Hands up. Hands up. Ethiopia. Ethiopia. Respect. Respect. Ethiopian democracy. Democracy. Ethiopia. Ethiopia is a sovereign nation. Ethiopia is not for sale. Ethiopia is not for
Africa. In East Africa. In East Africa. Joe Biden. Hands up. Eritrea. Eritrea. Hands up. Ethiopia. Ethiopia. Ethiopia is sovereign nation. Respect. Ethiopian democracy. Stop supporting terrorist organization. TPLF. Terrorist. TPLF. Terrorist. TPLF. Terrorist. Wayane. Ashabari. Wayane. Ashabari. Asketinodabari. Sagadai. Alat. Banda. Wayane. Banda. Wayane. Banda. Madagaf. Bandan Madagaf. Bandimona Balala. Bandan Masno. Stop supporting TPLF. Terrorists. TPLF. Hanaat Gadaino. Hanaatun. Asgedido. Yamidafur. Satan. TPLF. Wayane. የህዝብ ጠላት የኢትዮጵያ ጠላት ዘራፊ ሌባ ዘራፊ ወንበዴ ወሮ በላ ሌባ የልጅ ሌባ የዶሮ ሌባ የአብስት ሌባ The people united will never be defeated. No more. Wayane. Utnakash. Zarafi. Banda. Wayane. Wayane is banda. Wayane is banda. No more junta. No more junta. I can't hear you. No more junta. No more TDF. ቆሜ ልመርቅሽ ተቀበይኝ እማ ሕይወትን መርቀሽ ሰተሽኝ እኔማ ይቀረኝ የምለው የሚቆጨኝ ባለም ኢትዮጵያ እድሜ ላንቺ ያላየሁት የለም አንገትሽ ራስሽን ችሎ ልየውና ማግስቱን ይውሰደኝ 10 ሞት ይምጣና ትንቢትሽ ይፈጸም
Ethiopia. Joe Biden. Joe Biden. You are losing. You are losing. Eritrea. Eritrea. Ethiopia. Ethiopia. Joe Biden. Joe Biden. Hands up. Hands up. Ethiopia. Ethiopia. Joe Biden. Joe Biden. Hands up. Hands up. Ethiopia. Respect. Respect. Ethiopian democracy. Democracy. Hands up. Hands up. Hands up. Ethiopia. Joe Biden. Joe Biden. Your sanction order is. Your sanction order is misguided. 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 Based on lies. Lies. And misinformation. Misinformation. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden. Hands up. Hands up. Ethiopia. Joe Biden. Joe Biden. Hands up. Ethiopia. CNN. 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 Stop misguiding. Stop misguiding. American people. American people. American people.
توفيتو عوز فنر اسكين زي سلسل أبو سمري سلام
When you are TPLF are the terrorists, that's going to be your response, okay? We don't negotiate with the terrorists. We don't negotiate with the terrorists.
እንደምን ዋላችሁ ተመልካቾቻችን፣ እንደምን አረፈዳችሁ በያላችሁበት። እንግዲህ እስካሁን እየተከታተልን የነበረው በዋሽንግተን ዲሲ ግራንድ ኖ ሞር ራሊ የወጡትን ነው እና በኦስትን ቴክሳስም በቴክሳስ ካፒታል ውስጥ ያለውን እንግዲህ የኢትዮጵያን ቅራኔ የምናሳይበት የኢትዮጵያን
ሳይድ የምንናገርበት ጊዜ ነው። እንግዲህ ብዙ በሺዎች የሚቆጠሩ ኢትዮጵያውያንና ኤርትራውያን ሌሎችም የኢትዮጵያ ጓደኞች አብረው ወጥተዋል። እንግዲህ እሱን ነው ያየን ያለ ነው። ከቦታው ጋሻቤልም አሉ፣ ዶክተር ዲያቆን ግዛቸውም ጆይን ያደርጉናል ከዋሽንግተን ዲሲ። እንግዲህ ሳን ፍራንሲስኮም ፕሮቴስቱን ራሊውን ሲጀምር ወደ እነሱም የተወሰነ ልናሳያችሁ እንሄዳለን። እስከዛው እንግዲህ አብራችሁን ቆዩ። እንግዲህ ዲያቆን ግዛቸው አብሮን ነው። እንኳን ደህና ቆየህን ዶክተር ግዛው። እንግዲህ ስንጀምር ስቱዲዮስ ነበርክ አብረህን፣ አሁን ወደ ዲሲ ያለው ራሊ አብረህ ተቀላቅለሃል። ያለውን ነገር እስኪ ንገረን። አመሰግናለሁ ህይወት። የአደባባይ ሚዲያ ተመልካቾችና ተከታታዮቻችን በአለም ዙሪያ ያላችሁ ዛሬ ኢትዮጵያንና ኢትዮጵያን ብሎ የወጡ የትውልደ ኢትዮጵያውያን፣ ትውልደ ኤርትራውያንና ትውልደ ሶማሊያውያን እንዲሁም ከመላው አፍሪካ ይሄንን ሙቭመንት የተቀላቀሉ ወገኖቻችን እዚሁ ካፒቶል ህንጻ ፊት ለፊት ይገኛሉ። ከዩኤስ ዲፓርትመንት ጀምሮ በጣም ትልቅ ማርቺንግ አድርገዋል። ላለፉት 1 ሰዓት ያክል የእግር ጉዞ አድርገው አሁን የስቴት ዲፓርትመንቱን ጉዞ ጨርሰው አሁን ካፒቶል ሂል ላይ እንገኛለን። የአዘጋጆቹ ያለውን የቴክኒክ ጉዳዮች እያጠናቀቁ ይገኛሉ። በጣም እጅግ ብዙ ኢትዮጵያውያን የወጡበት ነው። በየመንገዱ የነበረው ግብረ መልስ በጣም ጥሩ ነው። በቀለም የማይመስሉን ይሄንን ለኢትዮጵያዊነት ወገንተኝነት ማሳየት የፈለጉ ብዙዎቹ ተቀላቅለውናል። የበዓሉን የሰልፉን አስተባባሪዎችም እያናገርን ወደ እናንተ እናደርሳለን። ህይወት እንደሚታወቀው ሲሊከን ቫሊ የሚገኘው የትዊተር ዋናው መስሪያ ቤት የሚገኙ ሰልፈኞችም እንደዚሁ በደማቅ ሁኔታ እንደዋሉ ይታወቃል። ኦስትን ቴክሳስ ላይም ኢትዮጵያውያን በታላቅ ድምቀት ወጥተዋል። ትናንትና ቦስተን ላይ በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ መርዝ የሚረጩትን አካዳሚሻን ወይም አካዳሚክ ቢያዝ የሚረጩትን ምሁራንና ለገዛ ጉዳያቸው ሽብርተኞችን እያገዙ የሚዘግቡ ምሁራንን በመቃወም ቦስተን ላይ እንደተደረገ እናስታውሳለን። ሰሞኑን ቅድም ከስቱዲዮ ሆኜ እንደገለጽኩት በየዕለተ እሁድ ሲደረግ የነበረው ራሊ ዛሬ አርብ ነው የሚደረገው። የዛሬው አርብ መደረጉ ዲሰምበር 10 እዚህ ከኋላ ከጀርባ እንደምትመለከቱት የኮንግረስ እና የሴኔት የተወካዮች ምክር ቤትና መቀመጫ የሆነው ነው። ዛሬ የመጨረሻ ስራቸውን በዚህ በ2021 ዓመተ ምህረት እንደ ፈረንጆቹ አቆጣጠር የሚያደርጉበት ነው። ከነገ ጀምሮ ለእረፍት ይወጣሉ። ለእረፍት በሚወጡበት ጊዜ ከምንጣፋቸው ጋር መክሮ የኢትዮጵያን ጉዳይ ዳግም ኒዮኮሎናይዜሽን ኢትዮጵያ ላይ ዳግም ቅኝ ግዛትን አፍሪካ ላይ ዳግም ቅኝ ግዛትን ለማምጣት የሚደረገውን ኢትዮጵያውያን ኖ ሞር ወይም በቃን ብለው የተነሱበት ጊዜ ስለሆነ ይህንን በማስመልከት ኢትዮጵያውያን አሁን ከዚህ ቀጥሎ ድምጽ ማሰማት ይጀምራሉ። መርሃ ግብሮቹ እዚህ እየተሰናዱ ነው። የስርዓት አስከባሪዎቹ የጸጥታ ኃይላት መንገድ ላይ በትራፊክ ፖሊስ ቅድም ከስቱዲዮ ስታስተላልፉ እንደነበራችሁት መንገዱን ፖሊስ እየመራው ነው የሄደው። ብዙ መንገዶች ተዘግተዋል። ኮንስቲቱሽን አቨኑ ተዘግቶ ነው ሰልፍ የተደረገው። ይሄ ትልቅ ኢትዮጵያውያን ያሳዩት ክብር ነው። ኢትዮጵያውያንም በጣም በስነ ምግባር እያደረጉ ነው የሚገኙት። ህይወት አመሰግናለሁ። ጋሻቤልም እንግዲህ ጆይን አድርጎናል። ጋሻቤል እስከዛሬ ካየኸው ከዲሲ ከተደረገው ሰላማዊ ሰልፍ አንጻር የዛሬውን እንዴት አየኸው? የጠቅላላ የዋሽንግተን ዲሲ በተለይም የዚህ የአሜሪካ መንግስት የስልጣን መቀመጫ የሆነ ካፒታል ሂል በኢትዮጵያ ባንዲራ አሸብርቆ ይገኛል። መልእክቱ በባንዲራው ብቻ የሚተላለፍ ነው የሚመስለው። ምክንያቱም ባንዲራ ያለበሰ በአንድም በሌላ
ያልተገለጠ የለም። እነማን ናቸው እነማን መጡብን የሚያሰኝ ነው። ኢትዮጵያውያን ከነሙሉ ክብራቸው ከነሙሉ ስማቸው መጥተው እዚህ የሚያስተላልፉት መልእክት አለ። የኢትዮጵያ ልጆች የነጻነት ቀናይ መሆናቸውን በሀገራቸው ሁሉና በነጻነታቸው የማይደራደሩ መሆኑን ብሎም ደግሞ የአሜሪካ መንግስት በተሳሳተ መንገድ ከህወሓት ከሚባል አሸባሪ ከአይሲስ በበለጠ ግፍን ከሚሰራ አሸባሪ ቡድን ጋር ያደረጉት ጋብቻ አላስፈላጊና ያልተቀደሰ ጋብቻ መሆኑን እየተናገረ ሀገራችን ኢትዮጵያ በአሁኑ ሰዓት የደረሰባትን ፈተና በህዝቦቿ ህብረት አንድ ላይ መወጣት የሚችል መሆኗን እየመሰከርን ነው። ይሄንንም ደግሞ ቅድም ከስቴት ዲፓርትመንት በጀመርነው ፕሮግራም መልእክታችንን በደብዳቤ መልክ ለስቴት ዲፓርትመንት አስተላልፈናል። በተለያዩ ሁኔታ በተለይም ደግሞ ዛሬ ለየት በሚያደርገው አፍሪካውያን ከሶማሌም እንዲሁ ከተለያዩ የአፍሪካ ሀገሮች ኤርትራውያንና ኢትዮጵያን በተለይ በዚህ ተገኝተን ስለ ኢትዮጵያ ስለ ኤርትራ ስለ አጠቅላላ በአህጉሩ ስለሚደረገው አላግባብ የወለ ጭነት እየመሰከርን ተቃውሟችን እያሰማን እንገኛለን። ኖ ሞር ነው የሚለው መልእክታችን። ኖ ሞር ለምን? ለኒዮ ኮሎኒያሊዝም አላግባብ ለሆነ ኢንተርፈረንስ አፍሪካን እንደ ዕቃ መጫወቻ ማድረጊያና ዝም ብሎ የሮ ማቴሪያል ማግኛ ብቻ ማድረግ የህዝብን ክብር በሚደፍር መንገድ የሚደረገው አካሄድ ሁሉ ማብቃት አለበት። የአፍሪካውያን መብት አፍሪካውያን በራሳቸው ሊወስኑት የሚችል ነው የሚል ነው። ወደ ሀገራችን ጉዳይ ስንመጣ እንግዲህ ባለፉት አንድ ዓመት የተካወነውን ጦርነት እናውቃለን። የቲፒኤልኤፍ አሸባሪ ቡድን የሆነ የወታደሩን በተለይም የኢትዮጵያ መከላከያ ኃይል በተኙበት የፈሪ ስርዓት ሰርቶ ያረደበትን አካሄድ በመቃወም በተለይም ደግሞ መንግስት የህግ ማስከበር ስርዓትን የጀመረውን በመደገፍ እስካሁን ድረስ የዲያስፖራው ሲቃወም ይገኛል። የዛሬውን ለየት የሚያደርገው መልእክታችንን ለሁለቱ የአሜሪካ መንግስት የብራንች የሆኑትን አንደኛው ለኤግዜኪዩቲቭ ብራንች ለስቴት ዲፓርትመንት በኩል እንዲሁም ደግሞ ለኮንግረስ እዚህ መጠን እያሰማ እንገኛለን። አላማው መልእክታችን ለማስተላለፍ ነው። ከኢትዮጵያ ላይ እጃችሁን አንሱ፣ ኢትዮጵያ ነጻነቷ በልጆቿ እጅ ብሎም ደግሞ በእግዚአብሔር እጅ አለ እንጂ እናንተ እንደፈለጋችሁ የምትሰጡን አይደለም የሚል መልእክት የሚያስተላልፍ ነው። በዚህም ደግሞ አሁን በዚህ በተለይ በኮንግረስ በምናደርገው የጠቅላላ የኢትዮጵያውያን በዚህ በሚኖሩበት ሀገር ተወካዮች ይኖሯቸዋል። 2 ሴኔተርስ፣ 1 ሪፕሬዘንታቲቭ ለእያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ተወካይ ይኖረዋል። ለእነዚህ መልእክት ማድረስ እንፈልጋለን። ዛሬ ስራቸውን ጨርሰው ወደ ቦታቸው ወደ ሀገራቸው ሲመለሱ እነማን ናቸው እዚህ በስራ ቦታችን መጥተው የሚጮሁ ማለታቸው አይቀርም። መልእክታችን ይደርሳቸዋል፣ ይሰሙናል። ይሄንን መልእክት ደግሞ ይዘው የተንጋደደና የትዕቢት የሆነ አሰራር በኢትዮጵያ ላይ የሚሰነዘረው መታቀብ አለበት መታረም አለበት የሚለውን መልእክታችን ወስደው ስራ እንደሚሰሩ እናስባለን። ፖሊሲ የሚያስለውጥ መሆኑን እናምናለን። ባለፈው ሳምንት ያየነው በተለይ ወደ ኮንግረስ ቀርቦ የነበረው የኢትዮጵያ ላይ የተሰነዘረው ጥቃት የተመለሰ በመሆኑ በራሱ የሚያሳየን ነገር አለ። የምንሰራውን ስራ ውጤት እያመጣ ነው። ኢትዮጵያውያን በቨርጂኒያ ያደረግነው ነገር አለ። ኢትዮጵያ ልጆች በጠቅላላ በቨርጂኒያ ባሰማነው ድምጽ የ10% ባይደን ያሸነፈውን የቨርጂኒያን ስቴት መገልበጥ ተችሎ የፖለቲካ ውሳኔ ላይ ሪፐብሊካንስ እንዲወስዱት የተደረገበት ከፍተኛ ተዋጽኦ ኢትዮጵያውያን ያደረጉ መሆኑ ይታወቃል። ይሄንንም ስራችንን በሌሎች ስቴቶች የምንቀጥል ይሆናል። በዚሁ ሰዓት ደግሞ ኢትዮጵያውያን የሚያስቡት ወገናቸውን ነው። በደም የሚከፍሉ ወታደሩ፣ ፋኖ፣ የክልል ኃይሎች አሉ። ለነዚህ ሁሉ እርዳታ ያስፈልገናል። እንደምናውቀው ደግሞ ህወሓት ግፈኛ በሆነ አሰራሩ ያፈናቀላቸው ኢትዮጵያውያን ለመርዳት የሚያስፈልገውን አይዞን ኢትዮጵያ ዳትካም የሚለውን እያስተዋወቅን ነው። ህብረት የምንፈጥርባቸው የተለያዩ ፕሮግራሞች እንደዚሁ በህዝቡ መሀል እያሰራጭ እንገኛለን። እንዲሁም ደግሞ 1 ሚሊዮን ኢትዮጵያን ወደ ሀገራቸው የተጠሩበትን ግብዣ እንዲሁ ፕሮሞት እያደረግን ነው። ምክንያቱም ኢትዮጵያውያን ዛሬ በደጀንነት የምንከፍለው ሊከፍለው የሚገባ ዋጋ ስላለ ያንን የዲያስፖራው ኮሚኒቲ ሄዶ በሀገሩ እንዲሳተፍ ለማድረግ ይህንም ቅስቀሳ እያደረገኛለን። በኢኮኖሚ የሚያደርገውን ግብአት እናውቃለን። በተለይም ደግሞ ከህዝባችን ጋር አብረን ሆነን አይዟችሁ አለናችሁ የሚለውን መልእክት ለማስተላለፍ ተዘጋጅተናል። ኢትዮጵያውያን በአንድ ልብ መክረው በአንድ ቃል እየተናገሩ ይሄንን ሁኔታ ለዚህ ሀገር ለአሜሪካ መንግስት እያሰሩ ይገኛል። ውጤት እናመጣለን። ድል ለኢትዮጵያ ነው። እጆቿን ወደ እግዚአብሔር የምትዘረጋ ኢትዮጵያ አትሸነፍም። ይሄንን ለመመስከር ነው የመጣ ነው። ኢትዮጵያውያን ዛሬ እንደ ንብ ተመው ለኢትዮጵያ እየመሰከሩ ይገኛል። ከጀርባ የምትሰማ መፈክሬ ነው። እዚህ ላይ ነው የማቆመው፣ ድምጽ ስለማይሰማ አመሰግናለሁ። እሺ፣ አመሰግናለሁ ጋሻቤ። ከዲያቆን ግዛቸው አብሮን ካለ አይ ቲንክ እሱም ትንሽ ራቅ ብሎ ሄዷል። እንግዲህ እንደምታዩት በሚገርም ሁኔታ እየተካሄደ ያለ ሰልፍ ነው። ከ1 ሰዓት በላይ መንገድ ሄደናል ነው ያሉት። እንግዲህ ከ1 ሰዓት በላይ ለኢትዮጵያ ያለውን ሁላ የሚያልፈውን ህዝብም የሚያየንንም አብረን ስናስበው ለብዙ ሰው የሚደርስ አይነት ሰልፍ ነው እየተካሄደ ያለው። እንግዲህ በየቦታው
ያለውን ትንሽ አይተን ደግሞ እንመለሳለን። ዲያቆን ግዛቸው ካለ ዛሬ እንግዲህ ሌላ የአደባባይ ሚዲያ አዘጋጅ ጆይን ያደርገናል። ጋሽ ጌታቸው ከስዊድን ካልተሳሳትኩ አብረው ኖርዌይ እንኳን እንግዲህ በአንተ ልቀጥል ነው ከይቅርታ ጋር ያው እንዳያርቀን። እንዴት ውለሃል? እንዴት አየኸው እስካሁን ያለውን ሁኔታ በሰልፉ? እንዴት አመሸሽ ህይወት? እንዴት አመሻችሁ አደባባይ ሚዲያ? በጣም ግሩም የሆነ ሰልፍ ነው ይሄ ሰልፍ። ከ15 ቀን በፊት ይመስለኛል የተዋወቀው እና ቀደም ብሎ ዝግጅት የተደረገበት ነው እና ቀጣይ መሆኑ ራሱ ያለመቋረጡ እና በዚህ ስሜት ላይ መተላለፉ በጣም የሚገርም ነው። በዛሬው ሰልፍ ላይ እንደሚመስለኝ እንግዲህ እንደምናየው ብዙ ከሌሎች የአፍሪካ ሀገሮችም የተሳተፉ አሉ እና ትንሽ ለየት ያለ ነው። ቀጣይነቱ ራሱ በጣም የሚያስደስት ነው። ይሄ ኢትዮጵያ ምን ያህል ጉዳዩን በዚህን ያህል ትኩረት ተሰጥቶት ቀጣይ መሆኑ ራሱ አንድ የሚሰጠው መልእክት ያለ ይመስለኛል። ውጤትም እንዳለ ቀደም ብሎ እንዳልሽው የአሜሪካ ኮንግረስ የትግራይ የነበረውን የህግ ማስከበር ሂደት ከጄኖሳይድ ከሚለው ቃል አውጥቶታል እና ይሄ አንዱ እርምጃ ነው። ትናንትና ነው ዛሬ ይመስለኛል የሂውማን ራይትስ ዋችም መግለጫ አውጥቷል። በተለይ በአማራና በአፋር ላይ የተፈጸመውን ግድያ በተመለከተ በጣም ጠንከር ያለ መግለጫ አውጥተዋል እና ጥሩ ድምፅ እያሰማን ነው ብዬ ነው የማስበው። በጣም ግሩም የሆነ ሰልፍ ነው። ህይወት ሚዩት ነሽ ድምፅሽ። ይሄኛው ሰልፍ እኔም ትንሽ ለየት ያለ ነገር አይቻለሁ እና እሱም የአፍሪካ ዩኒየንን ፍላግ አይተናል ብዙዎች ሰዎች ይዘውት እና የእሱን አንድምታ እንዴት አየኸው? አዎ የአፍሪካ ይሄ እንግዲህ የኖሞር እንቅስቃሴ ቀደም ብሎ እንደተነገረው የአፍሪካ ስሜትን በአፍሪካውያን ዘንድም እየሰረጸ ነው ያለው። ባለፈው እንዳየነው ወደ 3 ሀገሮች በትክክል ሰልፍ ይዘው ወጥተዋል። ለምሳሌ ሱዳን ላይ ኖሞር ተብሏል። ሌላ ሴኔጋል ላይ ይመስለኛል ካልተሳሳትኩ እና አንድ ሌላ አገርም እንደዚሁ የኖሞር እንቅስቃሴ በደንብ ታይቷል። በተለይ ባለፈው ካስታወሽ ደቡብ አፍሪካ ላይ የተደረገው ሰልፍ በጣም የብዙ የደቡብ አፍሪካውያንን ስሜት ገዝቷል። ይሄ ኖሞር እንቅስቃሴ የሚለውና እንደው በዚህ በኢትዮጵያ ያለውን የዚህ በኢትዮጵያ ላይ የሚደረገውን ጫና የውጭ ጫናን በተመለከተ ብቻ ሳይሆን የአፍሪካውያን ልንገዛው የሚገባን ሀሳብ ነው የሚል ስሜት በደንብ አሳድሯል እና ብዙ አፍሪካ ሀገሮች ላይ እየወሰዱት ነው። ጥሩ ሀሳብ ነው። በተለይ ባለፈው የሰልፍ ከመደረጉ በፊት እንደውም የአፍሪካ ህብረትን ይዘው ቢመጡ የሚል በዚህ በአደባባይም ላይ ይመስለኛል ሲነገር ነበረ። ሰንደቅ ዓላማውን ይዞ የመውጣቱ አንድምታ በሚል እና ይሄ ራሱ ይዞት የመጣው ነው። እያደገ ነው የመጣው እንቅስቃሴው። የሚገርመው ነገር ህይወት ይሄ የኖሞር እንቅስቃሴ በምዕራቡ እንደ አንድ ትሬት ወይንም ስጋት እየታየ ነው ያለው። በጣም እንደ ትልቅ ስጋት። ለምሳሌ ለንደን ላይ የተደረገው የዚህ የኖሞር ሰልፍ የቢቢሲ ቴሌቪዥን ቀጠሮ ይዞ ነበር። እዛ ያለው አንድ ወዳጅ እንደነገረኝ ከተደረገ በኋላ ቃለመጠይቅ ለማድረግ ቀጠሮ ይዞ ቀጠሯቸው መሰረት ከሰልፉ አዘጋጆች ለመሄድ የሆነ የአንድ የግማሽ ሰዓት ሲቀራቸው ነው ቃለመጠይቁን የሰረዙት እና ራሱ ጣቢያው የሆነ ኢንተርፌራንስ ወይንም ጣልቃ ገብነት ከመንግስት አካል ይሁን ከእንትን እንደመጣበት ነው የሚያሳየው። ቀጠሮ ቀድመው ይዘዋል። እንደውም ጠዋት አረጋግጠውላቸዋል ደውለው ቃለመጠይቁ ላይ ዝግጁ እንደሆኑ እና መጥተው ወደ ጣቢያው ቃለመጠይቁ እንዲያደርጉ ካሉ በኋላ ከግማሽ ሰዓት በኋላ ነው መሰረዙን ያወቅነው አለ እና ምንድነው ይሄ በጣም ብዙ ህዝብ ነው የወጣው ልክ እንደዚህ ዲሲ ላይ አሜሪካ ዋሽንግተን ላይ እንደተደረገው። ስለዚህ ያን ያህል ህዝብ መውጣቱን ሲያዩት ያለውን የዚህ የጃዙር ቅኝ አገዛዝ ጋር ያለውን በአፍሪካ ያለውን ተጽዕኖ ሲያዩት ቢቢሲ ፕሮግራሙን ሰረዘው እና ብዙ አልተነገረም። ይሄ እኔ እስከ ሰልፉ አዘጋጆች ነው የተረዳሁት እና ይሄ የሚያሳየው ምንድነው እንደ አንድ ስጋት እያዩት ነው እንቅስቃሴው እና በጣም ጠንካራ
ስሜትና መልእክት ያለው ነው። ጠንካራ መልእክት ያለው ነው። እውነት ነው። አሚን እዚህ አሁን ባለፈው ሳምንትም በኮንግረስ ሂሪንግ ላይ እንዳየ ነው የስቴት ዲፓርትመንቷ ሪፕሬዘንታቲቭ ስታወራ ስለ ኢትዮጵያ ትዊተር እና ፌስቡክንም ራሱ አናግረናቸዋል የሚል ነገር ተናግራለች። እና እሱ እንግዲህ ያው ምን እንደሆነ አሁን እኛ ብዙ የኖሞር አካውንቶች ተዘጉ ብለን በሪፖርት ነው ወይስ ምንድነው የሚለው በጣም ለምን አንዳንዴ ጠዋት ሲነሱ ወደ 20-30 አካውንቶች ተዘግተው ነው የሚጠበቀው እና ይሄን ያህል ኮኦርዲኔትድ የሆነ ነገር ከየት መጣ ስትንል ማለት ነው። እና አሁን እሱ ትንሽ እሷን በፕሬዘንቴሽኗ የነገረችን ይመስላልና እውነትም ይሄ ወደ አፍሪካነት የሚመጣው እኛም ኢትዮጵያውያን እንግዲህ ከኢትዮጵያ ከምንለውም ወደ አፍሪካዊነት የወጣንበት ነገር ነውና ከዚሁ ተያይዞ ፕራይም ሚኒስተር አብይ የጠየቁት ጥያቄ ከሳውዝ አፍሪካው ፕሬዚዳንት እና ከሴኔጋሉ ፕሬዚዳንት ጋር ተያይዞ የዩኤን ሴኩሪቲ ካውንስል ሪፎርም እና አፍሪካ ደግሞ ፐርማነንት ቮይስ ያስፈልጋታል ያለውን እንዴት አየኸው? ሌሎቹ እንግዲህ ራሊ ጋር ያሉት ሰዎች እስኪመጡና ያለውን ነገር እስኪነግሩን። አዎ የትዊተር እና የፌስቡክን በተለይ ትዊተርን አካውንቶች መዝጋት ማለት ምን ማለት ነው? ትዊተርን በዛ ደረጃ ላይ እርምጃ እንዲወስድ ምክንያቱም ይሄ የኮሚኒቲ ህግ የሚባለውን ይሄ ሶሻል ኮሚኒቲ ህግ የሚባለውን ተጻራው አይደለም የተዘጉት። አሁን ኖሞር በምንም አይነት የትዊተርን ህግ አልተጻረረም። ምክንያቱም ድምፅ ነው ያሰማው፣ መብት ነው ያሰማው። ምንም አይነት ይሄ ማህበረሰቡን የሚነቅፍ ወይም ደግሞ ከማህበረሰቡ ባህልም አስተሳሰብም ወይም ደግሞ መጥፎ ነገር የሚመራ ነገሮች የሉትም። ነገር ግን ይሄንን የዘጉበት ምክንያት ምን ማለት ነው? ትዊተር በዛ ደረጃ የገባው ማለት እንደ ብሔራዊ ጸጥታ ችግር አድርገው አይተውታል ማለት ነው። ትዊተርን በዛ ደረጃ ላይ የሚገቡበት የናሽናል ሴኩሪቲ ጉዳይ ሲሆን ነው ትዊተር የሚታዘዘው። እንግዲህ የአሜሪካ ተቋማት የሚባሉት እነኚህ የሶሻል ሚዲያዎቹን ጨምሮ የንግድ ድርጅቶቿ የራሳቸው የሆነ ነፃነት አላቸው። በተወሰነ ደረጃ ያሰራራቸው ነፃነት አለ። ነገር ግን የማይገሰሰው ደግሞ ሊያልፉት የማይችሉ ደግሞ ቀይ መስመር አለ። ይሄ የብሔራዊ ጸጥታ የሚባለው እና አሁን ትዊተር በዛ ደረጃ ላይ ዘጋ ማለት እየታዘዘ ማለት ነው። በመሀል ጣልቃ እየገቡበት እየታዘዘ ዘጋ ማለት እንደ ብሔራዊ ጸጥታ ነው ያዩት። ብሔራዊ ጸጥታ ጉዳይ ስለታየ ነው በዛ ደረጃ የሄዱት እንጂ ምክንያት በሌለው ነገር ላይ በዛ መጠን ሊዘጉት አይችሉም። ይሄ ብሔራዊ ጸጥታ እንዴት ነው ሊሆን የሚችለው ብሎ አንዳንድ ሰው ሊያስብ ይችላል። እንግዲህ የዚህ አሜሪካ ብዙ ቁስል አለባት በራሷም። ከዚህ ባለፈው ፖሊሶች ከሰሩት በተለይ በጥቁር እንትን ላይ የሰሩትን ግድያ ያ የመጣው እንቅስቃሴ ሁሉ ነገሮች በቋፍ ናቸው ያሉት። ይሄ የእኩልነት ጥያቄዋ የእኩልነት መልሶ አለመኖሩ ሶሻል ኢኒኳሊቲ ማለት ኢኒኳሊቲው በጣም ነው ከመጠን በላይ ነው። ይሄ እኩል ያልሆነ ኑሮ ያለው ይሄም በሙሉ ብዙ ምርምር የሚጠይቅ ሳይሆን ራሳቸው ፕሬዚዳንት ባይደንም ከመመረጣቸው በፊት ይህንን ነገር ብዙዎቹን እያመኑ እንደውም እየተናገሩ ነው የመጡት። እዚህ ሀገር በደል አለ፣ ልዩነት አለ፣ ትናለ እያሉ እና እነኚህ ነገሮች አሁን ወደ ምን ይመጣሉ? ወደ በዚህ በኖሞር እንቅስቃሴ አኳያ ወደ ውጭ ያላትን ፖሊሲዋን ብቻ ሳይሆን የሀገር ውስጧም ላይ ያለው ፍትሃዊ ነው፣ ፍትሃዊ አሰራሮች አይደሉም የሚለው ስለሚያመጣ ብሔራዊ ጸጥታ ስጋታቸው ነው። ስለዚህ ትዊተርን የፈሩት ለዛ ነው። ኢትዮጵያውያን በትዊተር ላይ ብቻ ሳይሆን ሻይ ሲጠጡም አሜሪካን ሀገር ከሌላው አሜሪካ ጋር ሲያወሩ እንትናቸውን ኮዛቸውን በደንብ እያደረጉ እያንጸባረቁ ነው የሚሄዱት። ይሄ ሁሉ ነገር እየደረሰ ነው ሁሉም ጋር እና የትዊተር ራሱ በዚህ ደረጃ ላይ የሚታይ ነው ብዬ አስባለሁ። የጠቅላይ ሚኒስትር አብይ ማለት አፍሪካ በተባበሩት መንግስታት የጸጥታው ምክር ቤት የራሷ ቋሚ መቀመጫ ያስፈልጋታል ከሌሎች የአፍሪካ መሪዎች ከዚህ በፊት ካነሱት ሀሳብ ጋር እኔም ተቀላቅያለሁ የሚል ሀሳብ አንስተዋል በትዊተራቸው። ይሄ በከፍተኛ ደረጃ ትኩረት የሚሰጠው ነው። እርግጥ የምዕራብ ሚዲያዎች ትኩረት ላለመስጠትና ላለመናገር ሞክረዋል፣ በተቻለ ደረጃ ላለማሰራጨት። ግን ጉዳዩ ግን ምንድን ነው? ይሄ የተባበሩት መንግስታት መዋቅራዊ ለውጥ ወይንም የጥገናዊ ለውጥ ወይንም ለውጥ ያስፈልገዋል የሚለው ጥያቄ በራሱ ምዕራባውያን አይፈልጉትም። አሁን ባለው ሁኔታ ካስታወሽ ባለፈው የጥቅምት ዓመታዊ የተባበሩት መንግስታት ጠቅላላ ጉባኤ ሲደረግ
ወደ 13 ሀገሮች ደብዳቤ አስገብተው ነበር ከሩሲያን ቻይናን እና ቱርክን ጨምሮና ዚምባብዌም ያለችበት ይመስለኛል ከአፍሪካ ሀገሮችም አሉ ያስገቡ እነሱን ጨምሮ ወደ 13 ሀገሮች የተባበሩት መንግስታት ጠቅላላ ጉባኤውን ከማድረጉ ጋር አብሮ መታየት ያለበት ብለው ለውጥ ያስፈልገዋል የሚለው ነው አሁን ይሄ መዋቅራዊ ለውጥ ያስፈልገዋል የሚለውን ጥያቄ አሁን የጠቅላይ ሚኒስትሩ ማለት ትዊተር ቀጥታ ሪፍሌክት የሚያደርገው የነኛን 13ቱን ነው በየትም በኩል ይምጣ ይሄ ድርጅት ለውጥ ያስፈልገዋል ነው ለውጥ አይ አያስፈልገውም አትንኩት የሚሉት ደግሞ ምዕራባውያን አሉና ይሄ ለውጥ እየገፋ ነው መጥተው ቀላል ጥያቄ አይደለም ይዞ የሚመጣው ያስባለሁ ወደሚቀጥለው ለወደፊቱ ማለት ነው ግን መቀላቀሏን ነው የሚያሳየው ያስባለሁ ኢትዮጵያ የገቨርነር ኦፊስ ለጥተው ያነጋገራችሁ ነው ለዚህ ድጋፋችሁን ገለጽላችሁ እንግዲህ ከአስተን ያለውን መሰለኝ የምንከታተለው እሱን Real quick, I just want to explain why we're here. Okay, so everybody please come over this way to the front. So we're facing the Capitol. ህይወት ይሰማል አይደል? ይሰማል። የአፍሪካውያንና የአፍሪካን አሜሪካውያን ወዳጆቻችን ለኢትዮጵያ ያላቸውን ሶሊዳሪቲ ወይም ወገንተኝነት እያሰሙ ነው መፈክሮችን ለማሰማት ሬዲ ናቸው ቀጥታ መፈክሩን ወደሚያሰማው ሰው መራቸዋለሁ Okay, let me just explain why we're here. This specific spot. And I mentioned to some of you already, we're here because Congress is the last day that they will have a session today before they break for vacation. Today is the day that both the House and the Senate are in session. Okay? So, but there's a second reason. The second reason is very important. Please hear me out. If I can get your attention, please. Can I get your attention, please? All right, thank you. So the second and very important reason is because there are a few bills in Congress that are being considered that are going to be very harmful for Ethiopia. But well, let me talk about that in a little bit here. But the other important reason is because the Democrats have let us down. The Democrats have let us down. They have let down Africans, they have let down Ethiopians, Eritreans, African Americans. During time for election, they listen to us, they pander to us, but then once they're in office, they forget the promises that they've made. The Democrats have let us down. All of us, Africans, Ethiopians, Eritreans, African Americans, this is not new. It happens every election season. But what's even more disappointing is they say that they're for democracy, yet they want to equate an insurrectionist group to a democratically elected government in Ethiopia. They say they are for humanity, yet they don't allow the Ethiopian government to explain the situation that's going on fully. The mainstream media just makes up different stories. We know that. They say they are for humanity, but then they want to delist Ethiopia from AGOA. AGOA is the African Growth and Opportunities Act. If Ethiopia is delisted from this program, hundreds of thousands of Ethiopians will be into poverty. So this is not humanity. And then they claim to be for aid. Yet, when the TPLF attacks aid routes, they don't say anything. They claim to be for aid. Yet, when the TPLF soldiers loot warehouses, they don't say anything. They claim to be for aid. Yet, when the TPLF steals hundreds, if not thousands of trucks and uses them for their insurrection purposes,
They don't say anything. We say no more. No more. To make matters worse, and the reason we're here, people like Senator Coons, Senator Menendez, they are sponsoring bills that will cripple Ethiopia. That will cripple Ethiopia while they don't do anything against TPLF. Okay? They're not doing anything against TPLF, but these bills will hurt Ethiopia. They will isolate Ethiopia from the rest of the world. That's what they're trying to do. They will put sanctions on other countries and individuals who try to help Ethiopia. They will block aid or loans from other sources. And then Ethiopians in the US may even have their visas revoked because of these bills. Are you hearing me? Are you hearing me? We gotta make our voices heard. We gotta say no more. We gotta come out here and protest just like what we're doing, but we also have to vote. We have to vote. We have to make our voices heard. Not only in the street, but in the ballot box as well. We turned Virginia red. That was a protest vote. We have our sights set on Georgia. We have our sights set on Arizona. We have our sights set on Nevada. They better listen to us or this place is going to change. We're going to work with our African American brothers and sisters, with other African brothers and sisters. And we're going to vote. What are we going to do? We're going to vote. We will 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 vote. Let them hear it. We will vote. We will vote. We will vote. We will vote. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, how does everyone feel today? Feel good? I'm so proud of everybody coming out tonight. Hello, everybody. My name is Galila. I'm going to be also co-moderating with Belen. And now I'm going to introduce you Frank Williams. He's going to share a beautiful story about his son. And the reason that we're having him come here is because this is not just for only Ethiopians, only Eritreans, only Somalians. No, this affects everybody who cares about humanity, who has some kind of love and heart for our people, right? Yes, so let's give him a warm welcome and hear what he has to say. Welcome, Frank. Thank you. It's amazing to see you all here. Before I say a few words, I want to provide some context as to who I am, why I'm here, and why the conflict in Ethiopia is important to me and my family. Recent events in the past few months have driven it even closer to home. A few months ago, part of my family was killed near Lalibela by TPLF forces. And now my son's grandparents are in danger as well. This is painful to me, and I know it is to many of you as well. This effort has really taken over my life recently and truly feels as if it is an obstacle too large to overcome. At this point, what I want to do is give information to Americans about what's happening in Ethiopia and why. The articles that have been running on CNN and Al Jazeera have really driven the narrative here in the United States. And seemingly it justifies the United States' position on this matter. However, it is simply disinformation. The more you dig in, the more you will find that this is really a U.S. State Department coup on a democratically elected government of a sovereign nation. Yeah! The recent stories coming out, including the amnesty report of thousands of women gang raped by TPLF forces, their destruction of places of worship, churches and mosques, and killing of religious leaders, destruction of hospitals and important infrastructure. In the past 1 week alone,
the TPLF intentionally looted and destroyed more than 60 hospitals and over 500 health centers, leaving more than 5 million people out of health service for the next few years. This violent attack is targeting civilians, targeting the people of Amhara and Afar. Now I ask why the US, UN, USAID, or WHO did not condemn this act of evil. Yes. We also can't forget what the TPLF did to Ethiopia these past 30 years. So I have a question for the people of the United States. How did we feel when foreign entities interfered in our 2016 election? We were upset, right? Yeah. And we're doing everything we can for it not to happen again. Yes. Now in Ethiopia, the Biden administration is sugarcoating negotiations, asking for a regime change and a new form of governance. Yes. Let me remind you, people of the United States, Ethiopia had their first free and fair election in July 2021. Yeah. 40 million people voted and an inclusive government was established. So now, why is the Biden administration undermining this democratic process of Ethiopia and the will of you, their people? Why deny Ethiopians the democracy they finally achieved? This is not an American value, folks. This is not what Thomas Jefferson stood for, or George Washington, or any of our founding fathers here. Yes. Undermining democracy and people's voices is not what U.S. Americans stand for, okay? We stand for liberty and justice. If we want peace in Ethiopia, we need to listen to the people and respect the democratic Ethiopian government. And publicly, we need to listen to the people and respect the democratic Ethiopian government. And publicly denounce the TPLF's horrific crimes of the past 30 years. Denounce the crimes they are committing today. The U.S., along with the rest of the world, needs to demand for the TPLF to disarm. No more. Power to the people. Thank you. All right, thank you so much, Frank, for sharing your story about your family. It is devastating. It is heartbreaking. And we have to hear from more voices. So right now, I'm going to show this beautiful woman, Rahel, who is a voice of our people, and she has a few words that she'd like to share with us. Welcome. Come on. Salam, salam, salam. Ethiopia, Indemin nachu. Salam nachu. Salam, Mama Africa. President Biden, we are gathered here today, and for the past year, we have assembled in peace, love, and unity on these premises in Washington, D.C., without being recognized, acknowledged, or heard. We are not an enemy of Westerners. Rather, the West has made it clear it has lost all respect for Ethiopia's sovereignty and identity, as we are here again and again and again to inform the international world that Ethiopia is sovereign, civilized, and able to handle her own affairs. We say no more to this barbaric betrayal of Ethiopia and Mama Africa. We say no more to this false narrative of the matter of Ethiopia and Mama Africa. We say no more to this false narrative of Western media such as CNN, BBC, Reuters, Al Jazeera, Fox News, Associated Press. No more. Stop pushing your false narrative about Ethiopia and Africa. We say no more.
country. We are one people. And we have elected Dr. Abiy Ahmed as our president and prime minister. Enough is enough. Look out, Biden. Look out, Biden. Look out. Abiy, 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 Abiy. Tigray People Liberation Front, stop the genocide in Ethiopia. You are responsible and need held accountable for atrocities committed in Makadra, Benishangel, Afar, Wollo, Al-Qaid, Gondar, Eritrea, Oromo, Tigray. Stop the genocide on Ethiopia's TPLF. And that's including Tigray. You are killing Tigray people, not Dr. Abiy. It is you, TPLF. And you supporters, you have blood in your hand because you are funding a terrorist and you're crying your family's dying. You are killing your family. Stop supporting TPLF. Biden, support Ethiopia. Stand with Ethiopia. Stand with Eritrea. We are civilized. We are a sovereign country. Listen to all of us. Listen to us all. Us majority voters in the United States, we usually vote Democrats. But come 2024, it's going to be in Virginia again. And the Ethiopians will not vote for you, Biden. No more. No more. Enough is enough. Hands off Ethiopia. Hands off Africa. Hands off Eritrea. Hands off Ethiopia. No more. No more. No more. All right. We say no more to these interventions, no more to these foreign policies that try to control other governments. I just want to recognize real quick, you probably have heard some of them speak earlier at the State Department. We have brothers from other African countries, from Somalia, Sudan. We just want to recognize them and thank them for joining us here. We have our African American brothers. We just want to thank them. I also want to thank Meron that just came, and I'm sorry, Rahel that just came and spoke. She came all the way from Ohio, by the way. So we thank you for that. And then next we have the Queen of Sheba coming on to speak. All right, thank you. Come on. Oh my, Carmilla. Thank you, everybody. First, greetings to all my Ethiopian brothers and sisters, to all my Eritrean brothers and sisters, to all our African brothers and sisters, to all our African American brothers and sisters and friends alike from all over the world. It means a lot for all of you to be here, for us to be heard. Now, why are we saying no more?
For months now, Ethiopians, Eritreans, fellow Africans in the diaspora and all over the continent of Africa have been screaming, no more. No more. That the Western world doesn't seem to fully understand the gravity of the situation we are in as Africans. For over a year now, the war in Ethiopia has been painted by the Western media as a war launched on Tigrayans, a particular ethnic group, our brothers and sisters, against, as if it's some sort of revenge politics against the TPLF, a terrorist organization, an entity that has systematically oppressed our people, that's all Ethiopians, for decades. Meanwhile, the facts about how and who started this atrocious war have only been reported by a handful of journalists, and the majority of our stories have been silenced with little or no mainstream media coverage. Ironically though, what has been pushed for the world to see, despite our loud cries, are the stories narrated by the TPLF, and I'm going to summarize some of this for you. Number one, blaming the democratically elected government for destructions and massacres, while the TPLF's rebel army, the TDF, are glorified as brave freedom fighters by the likes of Declan Walsh and William Davidson of the Crisis Group, and so many others. Blaming the Ethiopian armed forces as attacking Tigray without mentioning the hundreds of soldiers of the Northern Command who protected the people of Tigray for decades, who were brutally massacred in their sleep. While even the TPLF owns the fact that they made these initial strikes, but they claim it as a preemptive strike to protect their people. No one can explain how, if there was an attack launched on Tigray, how are these soldiers asleep when they were massacred in their sleep? They blame Eritrea for invading. However, they don't mention that the missiles were thrown into Eritrea, into Asmara. How come? When all these horrific massacres have taken place, when in my Padra, 1,500 souls were slaughtered by these evil forces. But with videos and individual witnesses and stories of survivors, none of these things were ever put on Western media. Why? When a unilateral ceasefire was accepted by the government and the TDF continued to advance, and all the while, the U.S. government is pushing for sanctioning Ethiopia. The U.S. government is pushing for sanctioning Ethiopia throughout this year, accusing our government for violations and war crimes, while TPLF activists were screaming Tigray genocide. What about the thousands of other Ethiopians murdered daily? What about the Afar people? What about the Amhara people? What about every single soul that is losing their lives out there defending our home? But we can't forget the innocent Tigrayans that are still paying a price. They would have you feel and think as if the Ethiopian government is starving its people, but it's the TPLF that's starving our people. It's the TPLF that's blocking. It's the TPLF that stole the trucks and misaided them. And just recently, after so many evidences with UN sources revealing how much conspiracy there was inside, we were ignored again. And just a couple of weeks ago, a Zoom video shows how the Western diplomatic community sits down and conspires to install a transitional government. While we have an elected government, a democratically elected government that is ignored. Why? Thousands are rounded up, they say, in Addis, in concentration camps. Concentration camps where Barry Sherman, congressman, whose mother and father are Jewish, and he claims it, compares what's happening with detention centers to concentration camps, and empowers these activists from the TPLF to compare it to Auschwitz from the Holocaust, where millions were slaughtered
if you're comparing this to Nazi Germany, was the Nazi Germany's army at the time, was he a Jewish man? Was a general? Because our Minister of Defense happens to be a Tigrayan man. Explain to me how. How? We have our problems, but the point is this. It's our problems to fix. We said hands off, they didn't listen. So now we're saying no more. No more. No more of your ideas. No more of your empty solutions to the problems that you've created to divide us, pitting brothers and sisters against each other, handing us weapons and peace deals while our kin are dying daily. No more labels, no more propagation of lies, no more fake news, no more dividing us, no more stealing our resources, no more landing of corporations on our bloody soil, and no more robbing our indigenous people in the name of your humanitarian aid. No more loans that roll into eternity, no more loans that shackle us as you claim the grace and charity and you suck our veins dry. No more military interventions. No more proxy wars. No more sabotage. No more oppression. No more fake news. And no more of Africans kneeling to the superpowers. No more. No more. When I say no, you say more. No. When I say no, you say more. No. No. Thank you so much. We say no more. No more. I tell you, we are awake and we are conscious. We are awake and we are conscious. We are awake and we are conscious of the hybrid warfare the U.S. is putting out. The hybrid warfare is basically a military and non-military intervention into other countries. It's pressure through economy, it's pressure through disinformation, it's pressure through other means, financial and everything. That's a hybrid warfare. We are awake and we are conscious. Say it with me. We are awake. We are conscious. We are awake. We are conscious. We are awake. We are conscious. We say no more to hybrid warfare. To hybrid warfare we say. To hybrid warfare we say. To hybrid warfare we say. We are awake and we are conscious. We're not being fooled anymore. We understand what's going on. This is modern colonization. We are not going to accept it. We're going to go out and vote. What are we going to do? What are we going to do? What are we going to do? We got to go out and vote. We got to go out and vote. What are we going to do? What are we going to do? Vote. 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 Senator Menendez, Senator Coons, we gonna vote. We gonna vote. We gonna vote. We are not gonna accept this hybrid warfare. So real quick here, let me introduce Meron. She ran for Arlington City Council, so we are so happy to have her. Hello, my name is Meron Teklu, and I am the daughter of two Brazilian Ethiopian immigrants. And my parents taught me the value of our Ethiopian culture, our history, and the vibrancy that we bring to this United States.
And so today, what I want to share with you all here, my brothers, my sisters, my cousins, my extended family, is my vision for today and my vision for tomorrow. And in this fight for our shared humanity, how do we make our voice heard? So today we recognize the shared humanity with our family, cousins, and relatives in Ethiopia who have died at the hands of this war, whose social and economic livelihoods has been disrupted and disregarded. Today, we stand in unison as one, voicing our concerns against the atrocities committed by the TPLF terrorist group. We condemn the sanctions imposed on Ethiopia and Eritrea, and we now recognize what seems to be a dying relationship between our home countries and the United States. Today, we call on our Ethiopian American diaspora lobby here in Washington, D.C. and across the nation to join us in our No More movement, no matter your age, your ethnic identity, your gender, your religion. Today, we call on our elected officials here inside the United States Capitol to recognize the contributions of our Ethiopian and Eritrean community and to pay attention to the false media narratives being portrayed against Ethiopian democracy. Today, I am hopeful for a better tomorrow where the power of our collective voice inspires not only change, but favors peace and promotes prosperity for future generations to come after us. Tomorrow, we will be even more organized, mobilized, and we will continue to make our voice heard. Change comes from inside communities, and so we must ensure that the change does not come from the outside in, but comes from us, the voice of the people. We have power in our movement. We have power in acknowledging this shared humanity and the atrocities committed by the TPLF terror group, and we ask our allies to join the No More movement. We say no more. Thank you.
Hello, hello. Okay, let me get back up. Exercise time, huh? From my walk from the State Department. Okay, a few announcements. Number one, can everyone do me a big, big favor? Take one step back. Okay, I need to see everyone on this side. One step back. Okay, two, but let's do one first and then progress. One step in the front, please, please. This is going to make our visuals look very good so we can communicate, right? One step back here. Thank you. And is it right here? One step back. I don't speak American, I know a few words. Okay. Okay. Another thing. You see these people who are passing this out. Pay attention. A lot of you maybe didn't hear about this march until last minute, right? You want to be informed. So make sure that you scan the code that's here. They're walking around. And then afterwards, as we conclude, you can come closer and you can take it here, okay? Make sure that you follow Get Fact ET and make sure you follow Africa Hub, okay? The reason why we're saying this, folks, I need you to listen up because our voices aren't being heard, right? So we need to make sure that we're communicating what's going on. Now, I want to teach you a new chant. Let's get creative here, right? So this is from the Black Lives Matter movement that has really energized the base because that is also a part of us. So it goes like this. I'm going to do it first, and then you're going to do it. Okay? Are we all game? You ready for me? Yeah. Are you ready for me? Yeah. Okay, let's see. Okay. He goes, hey, hey. Hey, hey. Ho, ho. Ho, ho. Those Biden sanctions got to go. Okay, one by one. Okay, here we go. Hey, hey. Hey, hey. Ho, ho. Ho, ho. Those Biden sanctions got to go. Those Biden sanctions got to go. Hey, hey. Hey, hey. Ho, ho. Ho, ho. Those Biden sanctions got to go. Those Biden sanctions got to go. Hey, hey. Hey, hey. Ho, ho. Ho, ho. Those Biden sanctions got to go. Those Biden sanctions got to go. Hey, hey. Hey, hey. Ho, ho. Ho, ho. Those Biden sanctions got to go. Those Biden sanctions got to go. Good job, Gomez, my people. Good job, good job. Okay, up next, we have Ben from Answer Coalition, who's going to talk about the efforts that they're doing in support of us, as well as some of his remarks of what they've been doing for the community. Okay, so let's give Ben a warm welcome. No more! No more! No more! No more! Thank you. Good afternoon. Salam to all that are here fighting for justice and sovereignty. My name is Benjamin, and I am an organizer for the Answer Coalition, which stands for Act Now to Stop War and End Racism. I'm here to extend my deep solidarity to the people of the Horn of Africa. Now, more than ever, we must keep an eye on the foreign policy decisions of the United States government after they have just left Afghanistan in ruins and are setting their sights on new targets. In the United States, those that are born here and have citizenship, like me, carry an important responsibility. U.S. citizens like myself must watch what their government does to people abroad
and speak out against these forms of injustice. No more! No more! No more! No more! The people of the United States stand nothing to gain by allowing the mistreatment and brutality of their country's military to wage relentless pain and suffering on the people across the world. We are here today to say that no more should the United States government interfere with the affairs of Ethiopia or anywhere in our name. No more! Will the people of the sovereign African Horn Nations be disrespected by the United States in our name? The people of America stand with the people of Africa. Our enemies are not in Addis Ababa. They're right here in Washington. They're in USAID. They're at the State Department. They're in the Capitol. Our enemies that are wage war on peaceful people and create upheaval when they cannot already find it. There is no solution to this conflict that concerns the United States military or the U.S. intelligence community. There has never been an instance in modern history where the deployment of the U.S. military or the CIA or the Department of Intelligence has ever been a solution to a conflict. We are out here today because we know without a shadow of a doubt that the U.S. military only causes more violence, more famine, and more anarchy. No more! No more! We do not have to look further than the recent reappearance of the trafficking of slaves in Libya, of the drug cartels in Afghanistan, to know this is a true fact. If the United States government does not cease its interference within the Horn of Africa, we only have to anticipate more bloodshed and more hunger, when what we see is the overwhelming majority of people of Ethiopia, Eritrea, Somali, Djibouti desperately seek peace. And truthfully, the majority of Americans seek this as well. No working class American wants their son or their daughter to die in a conflict abroad for a cause they have no stake in. ይሰማል ይሰማል። እንዴት ዋላችሁ? እሺ አመሰግናለሁ። እታችን መታሰቢያ ቀጠና የኢሳት ጋዜጠኛ አለች። ከራሊ ቦታ ካፕቶን ላይ በሚደረገው እንቅስቃሴ ላይ ትገኛለች። እንግዲህ እታችንን መታሰቢያ ቀጠናን ወይም መስጂድ በደንብ እናውቃታለን። ከስቱዲዮ እስከ ግንባር ድረስ በሚደረጉ እንቅስቃሴዎች አብራን በጣም የምትሰራ እህታችን ናት። በኢሳት አገልግሎቷ ብቻ ሳይሆን በሀገራዊ ስሜቷ እጅግ አድርገን የምናከብራት የምንወዳት ጀግኒት የምንላት ኢትዮጵያ ነው። በአደባባይ ሚዲያ ሰሞኑን ስናወድስ ከነበሩ እህቶቻችን መካከል ናት። እሷ የተሰማትን በዚህ በዲሲም በካሊፎርኒያ በተደረጉ የፈንድሬዚንግ መርሃ ግብሮች ኢትዮጵያውያንነት እንዴት እንደደመቀ ከግንባር እስከ አሜሪካ ያለውን ትነግረናለች። እነዚህ የተሰማችን ለአደባባይ ሚዲያ። እሺ አመሰግናለሁ በጣም አደባባይ ሚዲያ። የሚገርም ነው አንተ ስትገልጸው ልክ ነው። ከኢትዮጵያ ከገጠር ጀምሮ እስከ ውጪ ነው። ዓለም አቀፋዊ ጉዳይ ነው የኢትዮጵያ ጉዳይ። በአሁን ሰዓት የዓለም አቀፍ ትላልቅ መንግስታቶችም የኢትዮጵያን ጉዳይ እየተከታተሉት ነው፣ እየተጫኑት ነው ያለው። ኢትዮጵያዊ ደግሞ ከገጠር ጀምሮ ሊያንቀሳቅሰው የሚችለውን አይነት ኃይል እያሰባሰበ እዚህ ደርሷል። ይሄ ደግሞ የሆነው ዝም ብለን ፈልገን ሳይሆን ምናልባት የፈጣሪ ጊዜ ደርሶ ነው መሰለኝ። ያለውን ነገር ታሪኩን ቀያይሮ የነበረውን ገለባብጦ እዚህ አድርሶናል። አንዳንድ ችግሮች መቼም በኢትዮጵያ ላይ የሆነው ነገር በአማራ በአፋር ላይ የሆነው ነገር በጣም አንጀት የሚበሉ ናቸው፣ በጣም የሚያሳዝኑ ናቸው። ሄጄም አብዛኛዎቹን አይቻቸዋለሁ። ግን ከዛ በላይ የመጣው በኢትዮጵያ ላይ የመጣው ትንሳኤ በጣም ደግሞ ኤክሳይት ያደርገኛል፣ በጣም ደስ ይለኛል፣ ብርሃን ያሳየኛል። እና አንዳንዴ የፈጣሪ ስራ ነው የምለው ለዚህ ነው። ባልታሰበ ወቅት ባልተዘጋጀንበት ወቅት እንደ ዓለም አቀፍ ያለውን ማህበረሰብ ጠቅላላ አንድ አድርጎ የገጠሩንም አስታጥፎ ገጠሩ ደግሞ ተሄዶበት የምንም በዚህ ጉዳይ ላይ እንቅስቃሴ የሌለው ገበሬ እያረሰ ባለ ሰዓት ነው ጠላት የገባበት። እናቶች ቤታቸው ጉድ ጉድ ሲሉ ነው ጠላት የገባባቸው። ሄዶ ገብቶ ጥፋት አጥፍቶ አበሳጭቷቸው አሳዝኗቸው አስከፍቷቸው ዛሬ በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ ሁሉም ጥርሱን ነክሶ ተነስቷልና እንደተባለው ከገጠር ጀምሮ እስከ ዓለም አቀፍ ትላልቅ አገራት ከተማዎች ላይ ኢትዮጵያዊነት ከፍ ያለበት ጊዜ ነው። እንደምታዩት
ዛሬ በዚህ በካፒቶል ላይ ወይም በዋሽንግተን አደባባይ አረንጓዴ ቢጫ ቀይ ፎጣ የለበሱ ኢትዮጵያውያን አደባባይ ሞልቶት ሰንደቅ ዓላማው አየሩን እንዳለ ተቆጣጥሮት የሚታይበት ጊዜ ነው። ይሄ መቼም ከምድር አይሆንም ብዬ ነው አንዳንዴ የማስበው። በጣም የሚደንቅ መንፈስ ነው ያለው እና ከስጋም Thank you for being here with us. I was asked to direct this question to you in English so that our viewers, non-Amharic viewers, could also understand. Could you tell us a bit about how are our people doing back home, and how is the organization going, and what is it that you want us to know as far as the things that are happening in Ethiopia? Okay, thank you. Well, I'll probably start by the later question. What I would like the people of Ethiopia, wherever you are, to do is to just stand with Ethiopia completely in your heart, in your money, in your thoughts, in your prayer. Stand with Ethiopia, then everything's going to be fine. Back home in Ethiopia, everybody came together. All the problems are now, known by the whole community. There's no one sitting aside. Everybody's together and united. So we are determined, and people back home are determined to solve our problems like terrorism fights or, all sorts of things. The fight with TPLF has to end somehow. And most people, if you ask them, it's not just about solving the problems or stopping the war. It's also, telling a lesson that do not be touched again, do not dare to touch Ethiopian people again. So with that determination, Ethiopian people back home are determined to fight the terrorists, the TPLF, also the fight against the Western media or Western government, attacking Ethiopian government, Ethiopian people. So now in the old days, we would be urging or asking or praying for unity, but no more. Ethiopia is united. That's the most powerful thing we have at this moment. All we need is now everybody from all over the world and back home to just do what they can. We're united. We're one, emotionally, psychologically, and physically. But the one thing that's missing, which is not missing, but should be, dealt with, is actually doing something. Helping the displaced people, also helping in the war. There are soldiers who are, wounded. There are hospitals who need help, and all these things need to be helped by the Ethiopian community wherever you are. When we do this, then we can see that Ethiopia is rising for good. Absolutely. Thank you. That's very important for us to continue to sustain this momentum that we have built. How do we translate the momentum we have? As you had just said, it really does look like it's a divine intervention when we look at how big and powerful this unity is becoming. How do we make sure that we sustain this moving forward in the next few years to rebuild our country? Well, we have to use this momentum to do anything, to even build Ethiopia. We need to look at our land now. We don't want to be beggars. We're not beggars. We have massive land. We have a beautiful land. We have so many young people. This is time to actually look at our country properly. Make all the study, make all the research, and sit together with all the people who are, who've got the skills and knowledge about the country. And we have to sit together, get organized, and study and look at the country as if we haven't seen it before. Then so that we can understand how we can progress from here. Look at our land, look at all our problems, look at the countryside, what we have in the countryside, how the people in the countryside are living, how is the education system, everything. This is time that we can use the momentum to study all of these problems and find out what we can do, and just do it do it on the ground. So I can see that. I can see the momentum is here. I can see Ethiopians are determined to do anything at this moment. I can see people are happy to work together. All we need to do is now not to lose this momentum before we sit down and organize it. We need to be organized together. All the organizations and governments have to work together. It's not a government's job.
by itself. It's not an NGO, or it's not just a bunch of groups. This is a country, and it's a huge country. So everybody has to come together. Whoever's concerned, the people will support. The people will be, led by whatever the organization is, as long as it helps the country. So this is time to actually do proper jobs on the ground, so that we can change the country for good. So I'm seeing so many people now coming together, physicians, anybody who knows about anything, IT specialists, anybody, psychologists, everybody have to sit together and come together and do what they can at this moment and ask people to help in any way they can. So in that case, we can actually proceed from here, not to just go back to where we were, is to grow and be even a better country that we haven't seen before. Thank you. In that spirit of, not necessarily going back to where we were, but growing into a better nation, what do you hope for Ethiopia's future, and what do you hope for Africa's future? Well, I mean, Ethiopia is kind of a personal case with me. I don't know why, but I can imagine that it's personal for everybody, because you can't forget Ethiopia. You cannot just sleep without hoping or praying for Ethiopia every night. We've seen the light, and more importantly, we've seen, the Lord is with Ethiopia at this moment. It's just like today, yesterday and the day before was freezing cold in this place in Washington, D.C. I was worried, like, are we going to survive the cold and do all the things they arranged here? And then guess what? It was sunny and beautiful today, just like the sun is shining on Ethiopia too. So I'm hoping the sun fully shines on Ethiopia, so that we can flower. Our children should be flowering, not migrating to Middle East or any other countries. We don't want to see young Ethiopians going to any other countries that should be treated less than any human beings. I think we might be having some technical difficulties. We're just having a ከመታሰቢያ ጋር ነው. I think she's back now. Screaming Black Lives Matter. Remember that? Now it seems that the U.S.'s political action and intelligence machinery, which is also known as USAID, are focused on Ethiopia and Eritrea. So now, just like we said it back then, just like we said Black Lives Matter, we say African sovereignty matters. African sovereignty matters. You hear that? When I say African, I do apologize. I wasn't able to hear the last bit of the questions, your answer, but I do know that you're in a hurry, so I'll let you go. Thank you so much for being with us today. African sovereignty matters. Why? Because we're gonna vote, we're gonna campaign, we're gonna organize, and we're gonna mobilize. Right? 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 No more! No more! So I just want to introduce our next speaker, Shiraz, all the way from Houston, Texas. Give him a round of applause, please. Thank you. Assalamu alaikum. Salam Nachu. You guys are amazing. This is historic. I am absolutely. I'm from all the way from Texas, community leader. Been supporting Ethiopia, Eritrea for 20 years in Texas and internationally. I came yesterday from Dubai. When I say Ethiopia, I don't see any regions or differences. I see one Ethiopia, one love and peace. We are here to give a clear message to biased media to stop scaring people, to stop their lies. No more fake news. America and Ethiopia
have a long history. Ethiopia is a great country. We have 100 years of friendship with America. Please resume the trade under AGUA. Yes. America needs to revise and review its foreign policy on Ethiopia. Work with democratically elected government. The people of Ethiopia has spoken and exercised their right to vote. Please work with democratically elected government and don't undermine Ethiopian people. We advocate democracy. We are here for peace and love. Long live Ethiopia. Long live Eritrea. Long love Ethiopia. No more. Thank you. Thank you, Shamar. Thank you.
All right. That was fun. We say no more. No more. All right, I got a little commercial and then we'll go back to the songs, okay? So, you know, there's a challenge out there. Have you heard about the challenge? It's the Great Ethiopian Homecoming. The Great Ethiopian Homecoming. You have heard about that challenge, right? Are you going back? Are you going back? Okay, so the Get Fact organization, which helped organize this wonderful rally with Gibra Hayil Task Force as well, and No More, of course. Want to announce, you know, that when you go back to Ethiopia, there will be several events that will be established, like concerts and museum things, those kind of things, and then the funds that will be raised, they will be allocated for those people that have been affected. So we ask you to check out the Get Fact website, Get Fact ET, and then RSVP. When you RSVP, any events will be communicated to you. So we ask you to do that, okay? And then also, it's very important that you participate on
እንግዲህ ተመልካቾቻችን ይሄንን ነው ያዘጋጀነው ዛሬ ከዲሲ እና ከአስተን የነበረውን የግራንድ ራሊ ነበረ ስናሳይ እየቆየ ነው። እንግዲህ ብዙ ነገር አብረን ያየን ነገር ነው። የኢትዮጵያውያንን አንድነት ማየት የቻልንበት ይሄ ራሊ ከላስት 3 ዊክስ ሲደረግ የነበረ ነው። እኔ መቼም በጣም ደስ ብሎኝ ነው 4 ሰዓት ራሱ መሆኑን አሁን ነው ያስተዋልኩትና አብራችሁን ስለቆያችሁ እናመሰግናለን። ከዚህ ቀጥሎ መላኬዶም አንድ ያዘጋጁልን ፕሮግራም አለ። ስለሱ ትንሽ ይነግሩናል። እንኳን ደህና መጡ። ይፍቲን ባርኩኝ አባቴ። እግዚአብሔር ባርክ። ተራስልን የተወደዳችሁ የአደባባይ ሚዲያ ሰዎች እንደምንውላችኋል። እስካሁን በእውነቱ በጣም ደስ የሚል መርሃ ግብር ስንከታተል ቆይተናል። በኢትዮጵያውያን በመላው አሜሪካ ሲያሰሙት የነበረው ድምፃቸውን ከፍ አድርገው ዛሬ ደግሞ በሶስት ዋና ዋና ቦታዎች ላይ በሳን ፍራንሲስኮ፣ በኦስትን ቴክሳስ እንደዚሁም በዋሽንግተን ዲሲ ትልቅ ራሊ ሲደረግ መቆየቱን ተመልክተናል። ህይወት በጣም ደስ የሚል ነው። መቼም እግዚአብሔር ይመስገን የሚያሰኝ ነው። አሁን ደግሞ ወደ ሌላው ስቱዲዮ ወስዳቸዋለሁ። በሌላኛው ስቱዲዮ አንድ እንግዳ አለን። እንግዳችን አርቲስት ሚካኤል ሚሊዮን ነው። ሁሉም የሚያውቁት ይመስለኛል። ምናልባት ፖስተሩን እዚህ ላይ ማሳየት የምችል ከሆነ ህይወት አርቲስት ሚካኤል ሚሊዮን በቅርብ ጊዜ በዚህ በጦር ግንባሩ ቆይቶ ተመልሷል። እኛም የዛሬ እንግዳችን እንዲሆን ጠይቀነው ፈቃዱን አግኝተናል። ከጥቂት ደቂቃዎች በኋላ በሌላኛው ስቱዲዮአችን ከአርቲስት ሚካኤል ሚሊዮን ጋር ቆይታ እናደርጋለን። ይሄ እንደተጠናቀቀ ወደዛ እንድትሄዱ በትህትና ጠይቃለሁ። ምናልባት ሊንኮቹን የዛኛውን ሊንክ እዚህ ላይ ማስቀመጥ ይኖርብናል። ስለዚህ ከጥቂት ደቂቃዎች በኋላ እዛኛው ላይ እንገናኛለን ማለት ነው። ህይወት እሺ፣ ሊንኩን ድሮፕ ለማድረግ እየሞከርኩ ነበረ። እሱን በዚሁ እንልካለን። እስከዛው አንድ ፕሮግራም ብናይ መልካም። እሺ፣ እኔም ያኛውን ሊንክ እዚሁ ላይ ያስቀምጠዋለሁ። ከጥቂት ደቂቃዎች በኋላ እዛኛ ላይ መገናኘት እንችላለን። አደባባይ ወርልድ ላይ ነው ይሄ ዝግጅቱን የምናስተላልፈው። እስካሁን ስለተከታተላችሁን ከልብ እናመሰግናለን። ህይወት ይሄንን ዝግጅት ያስተባበሩትን ያቀናጁትን ሁሉ ከልብ ማመስገን ያስፈልገናል። እግዚአብሔር ይስጥልኝ ህይወት። እውነት ነው። በጣም ኦርጋናይዝድ በሆነ መልኩ ነው ሲያስተላልፉልን የቆዩት። ከአስተንም ከዲሲም የኛውም ባልደረቦች ጨምረው ነው እንግዲህ ዛሬ ያገዙን። ግሩም ፕሮግራም ነበረ ቆይታችን። በዛው እንግዲህ ሊንኩን ድሮፕ አድርገናል። እዛኛው ስቱዲዮ ውስጥ እንገናኝ ነው የምለው። እስከዚያው ድረስ በሰላም ያገናኛል። የዜግነት ክብር በኢትዮጵያችን ጸንቶ ታየ። ህዝባዊነት ዳር እስከ ዳር በርቶ ለሰላም ለፍትህ ለህዝቦች ነፃነት በእኩልነት በፍቅር ቆመናል በአንድነት መሰረተ ጽኑ ስብናን ያልሻርን ህዝቦች ነን ለስራ በስራ የኖርን የአኩሪ ቅርስ ባለቤት
የጀግና ሕዝብና እንጠብቅሻለን አለ